Bon apremidi tou bann internot e followers de Mo Radio. Sa fer mwa plezir retrouv zot set apremidi dan lemision Ou Koze Nou Tande. Nou ena leplezir fer sa emision spesial la zordi parski, kouma nou kone, nou a 3 zour de zeleksion zeneral, dimans le 10 novam, ki pou ena lie le dimans 10 novam. A 3 zour de zeleksion, nou finn trouv ankor bann bann sonor ki finn retenir latansion an se ki konsern laktialite di moman. Me avan nou pas dan nou emision, mo ena leplezir anons zot ki Bhai Habib est bel et bien de retour. Li pa la fizikman dan nou studio, me li pou intervenir atraver, par telefonn. Bhai Habib. Alo? Bonswar, Jasmine. Bonswar, Bhai Habib. Bonswar, Bhai Habib. Bonswar tou bann followers de Mo Radio. Se enn plezir reelman partaze. Alor, ou'nn fini, tou bann oditer ti pe poz zot kestion, Bhai Habib, pou demann ou sipa ou lasante, bann la inn priye pou ou. Si ou ti kapav dir nou brievman ki ou leta de sante inpe e eski tou finn pas bien? Anfet, mo finn fer enn premie operasion e sa inn pas tre bien, mo pe rekipere, ena bann ti douler post-operatwar, ou kone. E la, mo ena enn lot operasion pou al fer, e enn tipe pli konplike san dout, me sa li pou fer lasemenn prosenn, mo espere, e bien apre lekol. Me nou swet ou, mo sir ki tou bann oditer e tou bann followers de Mo Radio pou zwenn zot a mwa pou swet Bhai Habib enn bon retablisman, me kouma nou ti pe dir li, tan ki lavwa ankor bon, nou estim nou erez pou Bhai Habib. Alor, mo panse ou finn gagn repo, me selman ou finn swiv inpe laktialite, Bhai Habib, avek sirtou nou kapav dir ki enn de bann gran evennman ki finn arive, se leleksion prezidansiel de Donald Trump an Amerik, malgre plizier sef dakizasion kont Donald Trump, nou finn trouve ki bann Amerikin finn vot masivman an faver de Donald Trump pou ki li vinn le nouvo prezidan de seki nou dir la pli grann pwisans mondial. Bhai Habib, mo pou demann ou, eski pou nou sa, ki linpak ki ena lor Moris e sirtou lor Chagos, leleksion de Donald Trump, ki linpak li pou ena lor nou e lor Chagos sirtou? E Jasmine, dabor, mo profite pou mo remersie tou bann dimoun a laradio, kom lor internet, lor Facebook, lor lezot bann rezo sosial, ki inn swet mwa kouraz, ki inn swet mwa geri rapidman, mo dir zot mersi. Anfin, mwa, mo pe dir ou, mo gagn enn lartik lor Guardian, ki ou kapav ena, ou kapav rod li Guardian, hein, Guardian, ou dir ou sa Guardian yer, e dan lekel Trump pe dir ki Trump ena posibilite remet an kestion sa lakor ki Moris e Langleter signe avek Moris. Setadir, mo pa enn exper an zirispridans, mo pa enn exper, ziris internasional, me par lozik, ki li pe rod dir, mo pa kone, se ke Angle inn sign enn bay e inn renouvle le bay tou resaman avek Lezetazini Damerik pou 99 an. Vre pa vre? Pa vinn kouma Jagannath, kapav tap kouma li anvi, latab, lestoma ou lezot parti so lekor, sa pa sanz nanye. La, lefet ki inn dir, inn retourn nou nou souvrennte. Mwa, mo trouv sa aberan, bann Morisien bizin konpran bien. Nou bliye Trump, nou bliye tou. Imazinn bien, ou ena enn later, ki enn dimoun inn okipe ilegalman. Landerne, dimoun la vini, li dir, "Aye la, ou'nn al lakour, ou'nn al gran, gran lakour, ou'nn fer petision, ou'nn al dan tou, e li dir, get sa, mo pe rann twa to souvrennte." Latab, ou dir, "Bravo, Right? Me selman, li dir ou, mo'nn fini renouvle bay pou enn peryod, de nouvel peryod de 99 ans. Ceci veut dire que les Anglais ont cocufié le peuple mauricien, et si certains aiment se faire cocufier, c'est leur affaire. Me bann Morisien pa pou kontan sa. Mo pa pe blam nanye, mo pa pe amenn nanye lor lavi personel. Me ou pa kav vinn tap latab, tap tanbour pou dir ki get mwa, li'nn bliye, misie Pravind Kumar Jugnauth, ki sa konba la inn koumanse depi lontan. Li'nn bliye ki Chagos inn koumans leve par nou depi 1969, par le MMM enn tipe avan, par bann lalit apre. Inn lager, inn desann lor koltar. Mwa mem, mo'nn partisip dan manifestasion kot kazern bizin galoupe, rant dan magazin, gard gaz. Me boukou dimoun, nou enn sinp ti inite ladan. Me il y a des milliers et des milliers de personnes. Li pa bizin bliye ki Navin Ramgoolam limem, inn fer bann negosiasion avek bann Angle. Nou pa bizin bliye ki Paul Bérenger limem, a enn moman, inn dir, si nou pa kapav pourswiv Langleter devan lakour internasional akoz nou Commonwealth, me nou kit Commonwealth. Ou rapel sa? Bann dimoun bizin rapel sa. Sir Anerood Jugnauth ti mem met enn komite konzwin, gouvernman, lopozision e ot, pou travay lor dosie Chagos. Nou finn travay osi pou ki bann Chagosien ek zot bann lorganizasion, zot integre dan sa konba, ki li vinn, kouma dir, enn konba plizier parti, enn konba pou nasional, nou souverennte nasional, enn konba pou bann Chagosien gagn, ki zot pou gagne, gagn drwa laba, al viv laba. E nou ena plizier fron, e nou dwa met tou ansam, ansam, nou kapav lager. Me la ou'nn vini, ou pe vinn blage, ou pe vinn blatere, ou pe fer ou bann chamcho, ek bann chamcha, ek bann chamchi, ou fer zot kifer, vinn dir, "Dek, oh, oh, gete do, nou resi gagn nou souverennte, personn pa'nn kav gagn sa, zis Pravin inn gagn sa." Me ki souverennte to'nn gagn? To'nn gagn souverennte lor enn later, me selman inn fini lwe later la pou 90 an, 99 an, san ki to kav fer kiksoz, e ki to pou gagne? To pou gagn inpe kas, to pou gagn inpe kas ar Angle, me Angle pou deside konbien kas li pou donn twa. Zot pe dir santenn, santenn de miliar, Bhai Habib. Me santenn de miliar e de miliar. Me Angle, konbien Amerikin pou pey Angle, mon ami? Parski sa bay la, li peye a Angle, sa. Parski later la, li ankor pou Angle, malgre ki li tir sa souverennte la. Parski se li le vre propriyeter. Sinon, me kifer Amerikin pa vinn negosie direkteman la Repiblik de Moris? E to krwar Amerikin ena lintere negosie ek enn Leta lor lekel, to kone, Moris enn Leta, li kapav demin gagn enn gouvernman sosialis, li kapav gagn enn gouvernman anti-amerikin, ki pou arive lerla? Par kont, Angle, pe inport kisa ki o pouvwar, ki li travayis, ki li konservater, zot tou parey mem an se ki konsern zot politik etranzer. Vre, pa vre? Donk, dan se ka la, mo pa konpran, mwa, poukwa zot koz dan enn langaz trionfal, komki se zot ki'nn fer Lamerik, Langleter kourbe devan Chokla. Chokla limem li kourbe devan tou dimoun. Aster la kourbe devan li. Mo pe inpe violan, mo inpe anmerde nou. Kan dimoun vinn pran mo later, donn sa enn dimoun, apre ou vinn dir mwa li kas enn pake, ala sa zafer Agalega. Me la osi ena enn bradri, la osi ena enn ka de haute trahison. Ou pran mo later, ou done ou? Pou ki rezon? Ou demann mwa ou? Voilà, mo inpe anmerde, parski ceci ne concerne pas la politique locale uniquement. Ceci ne concerne pas la politique partisane. Ceci est la voix, mwa, kan mo pe koze, se lavwa interyer de enn patriot ki pa kontan enn bout so later vande a ki ke, ki li Amerikin, ki li Angle, ki li Franse, ki li Indien, ki li whoever. Voilà. Alo? Wi, nou tann ou inpe lwin, Bhai Habib. Nou tann ou inpe lwin. Mo pa kone, mwa, mo pa kone. Atann, mo sey chek enn kou. Non, la korek la. La, nou tann ou, la se mie, la se mie, Bhai Habib. Zisteman, me si nou konpran bien, Bhai Habib, tou seki Pravind Jugnauth finn anonse lor Chagos remet an kestion kan nou pe ekout, kan nou lir interview de Donald Trump ki'nn donn The Guardian e osi l'interview de Telegraph ki finn sorti se matin. Pravind Jugnauth, ofe, inn anons enn zafer ki pa pou konkretize, si nou konpran bien. Gazin, nou bliye Guardian, nou bliye la deklarasion de Donald Trump, nou bliye seki Kamala Davis ti pou fer ou whatever, nou pans lor enn zafer. Later la ti pou nou. Zot inn kokin li an 1965. Dernie batch, dernie group de bann Chagosien ki le pake, kouma mo servi sa term la, ki evakwe, ki expilse, ki exile from Chagos, se an 1965. Apartir sa, zot kree enn ti antite ki apel British Indian Ocean Territory, BIOT, dan lekel zot ti met de trwa lil Seselwa egalman. Right? E la, zot lwe sa later la, sipozeman, kouyon nou, pou bann bezwin meteorolozik ou pou, pa kone, pa satellite tracking, whatever. Anfet, se enn baz ki zot inn fer, e se enn baz ki ena, aparaman, ena bann zarm nikleer osi stasione laba, aparaman. Donk, ou krwar, sa lakor ki nou'nn fer, ki Pravind Jugnauth inn fer avek gouvernman angle, san li inform le parlman, sa lakor la, li pou permet bann peser morisien dorizinn chagosienn, ou bann Morisien dorizinn Moris ou Rodrig ou Agalega ou wherever, al lapes toutotour pre avek baz Diego Garcia, ou pans sa ou? Non, eski li posib sa? Eski li pa danzere pou sa bann dimoun la mem? Efektivman, efektivman. Eski ou kapav al lapes pwason dan delo ki mo pa kone ki ena ladan, mo pa kone mwa, enn baz nikleer, ena bann zarm nikleer laba, definitivman. Me à se demander, Bhai Habib, la première question ki nou bizin poze, eski Lamerikin pou dakor pou les ou opere pre kot so baz militer? Non, li pa pou lese, parski al lir sa lartik Guardian la, mo pa'nn gagn letan lir tou, parski akoz ou kone mo problem lizie, me al lir li, mo lir lesansiel, me efektivman, li pou remet an kestion. Setadir, li pou remet li an kestion parski li pa pou aksepte zame. E mo pa trouv gouvernman angle, mem si dime, mem si zordi li dirize par Parti Travayis, me ki li pou al manz Donald Trump, li, la, la, la. Me nou bizin kanmem rapel, Bhai Habib, pa ti ena nanye de konkre, Pravind Jugnauth ti anons sa a la vey de la disolision di parlman, li ti finn anons sa, li ti pe dir ki zot finn trouv enn akor. Ti ena enn lakor, me selman, trete pa ti ankor signe. Nou rapel ki pou enn trete vinn fors de lwa, li bizin pas dan parlman, ikonpri angle, ikonpri Moris. Me toutfwa, la, avek leleksion de Donald Trump, il est clair ki pou ena bann nouvo pozision, bann nouvo stand par rapor a Lamerik. E nou pou swiv sa de pre. Nou finn pran le dosie Chagos avan, parski Bhai Habib ki ena kanmem lexperyans, kouma li finn dir nou an 1965, se li ki li finn partisip dan manifestasion pou ki Wi, apartir 1970, 69, nou partisip dan bann manifestasion, ti ena Lindsay Collen, ti ena tou bann lekip la, hein. E nou pou vinn inpe lor laktialite lokal, inpe, Bhai Habib, mo kone ki ou pa'nn kapav petet tro swiv avek ou lasante, me seki pe retenir latansion, bien evidaman, bann bann sonor de Misie Moustass Leaks. Kot zordi nou finn tann pa mal de nouvo bann sonor, e ena bann zafer ki tre grav, ki, bon, nou bizin explike ki bann bann sonor ki'nn sorti zordi, li viz enn sel dimoun, e la première dame du pays, swa Kobita Jugnauth, kot nou tann plizier konversasion ant li, le Premier ministre, ant li avek bann segon kouto ki dan le rouaz di pouvwar. Me ena enn zafer ki finn sok mwa, Bhai Habib, mwa. Mo finn ekout enn bann sonor kot Premie Minis pe gagn konversasion avek so madam, e so madam pe demann li bann detay de seki'nn pase dan Konsey de Minis, pe demann li bann desizion ki finn pran dan Konsey de Minis, e à ma grande surprise, le Premier ministre pe revel seki pe inn pase dan Konsey de Minis e li pe inform enn tiers personn bann desizion ki finn pran dan Konsey de Minis. Bhai Habib, ou ki enn zournalis, enn obzervater, enn ansien konseye an kominikasion, ou finn osi travay avek bann minis, ou finn osi fer ou karyer o nivo di gouvernman, ainsi que de la presse. Premie kestion ki mo poz mwa, eski enn minis ouswa enn pe inport enn manm di kabine gagn drwa divilge seki inn pase dan Konsey de Minis? Ou kone, tous les travaux du Conseil des ministres, li ena enn sceau de confidentialité, e tou bann dimoun, y compris enn attaché de presse, y compris enn ofisie, enn advisor communication, y compris enn kontraktiel. E tou dimoun nou sign enn zafer ki apel, kouma apel sa la, enn akt, apel sa, nou bizin sign sa. E ki nou bizin gard, Official Secrets Act. Official Secrets Act. Official Secrets Act. Me nou tou nou sign sa. Enn. Dezieman, a lepok lontan, avan 82, avan 83, bann zournalis ti pe al met tranpe dan lotel di gouvernman. Ti pe vey bann minis pase, lerla ou swiv enn minis, ou sey bat enn lakol, ou gagn enn ti nouvel. Me selman ou bizin met li dan enn manier ki li pa paret ki enn desizion Konsey de Minis sa. E answit, ena enn desizion ki ena enn minis de linformasion, mo krwar ki Maurice Pouvoi ti fer li a enn moman done, ki ti pe al dir sak vandredi ou sak zedi, apre le Konsey de Minis, li ti pe al explike ki bann mezir, bann desizion ki inn pran e ki rann piblik. Tann mwa bien. Answit, finn ena bann attaché de presse. Answit, Government Information Service, li donn twa enn lalis de bann, Cabinet has decided ce matin que tel zafer pou arive, ke misie entel, tel zafer. Zis bann desizion la, sa mem tou li enn paz, enn paz edmi, non? Wi, pa vre? Wi. E apar sa, pa gagn drwa divilge nanye. Bérenger ena rezon dir ki se enn zafer ki ti pas dan Konsey de Minis e ki a ete deside par le Konsey de Minis. Li pa kapav revele. Bann dimoun dir li fer erer, non. Me ena bann zafer pa kapav revele, mon ami. Amwin ki gagn enn, mo pa kone, lalwa bizin sanze, whatever, me pa kapav permet dimoun li revel ninport kwa. Enn dimoun pa kapav dir andeor, ya, ou kone, bann la inn vot tel lalwa, me mwa, mo ti vot kont sa lalwa la, mwa. Me li pa gagn drwa. Me kouma ou trouv lefe ki isi nou pe trouv le Premie Minis ki limem le sef di kabine, li, li pe koz bann zafer ki Konsey de Minis, bann desizion ki Konsey de Minis inn pran avek bann tiers personn. Me mwa, mo pe dir ou, jokingly, parfwa bizin fer riye osi, parski parfwa, telman ou ankoler, il faut rire un peu, sinon lakoler kapav fer ou gagn deza bann problem. En fait, il a rendu, il a fait un compte rendu, he has reported to the real Prime Minister. Seki mo kapav dir ou. Non, non, mo kapav dir ou, se sa. E mwa, mo ekout lavwa, pa tou. Mo pa ekout tou, pa ena pa ki zafer, mo zis ekoute koumsa. Mwa, mo konn le ton, la manière dont cette dame parle, la manière dont li fer so bann ti, kouma apel sa, kouma mem madam, ena sertin madam, sertin misie, ena ti bann mani, et cetera. Me mo kone parski mo konn li depi enn bout letan, mwa. Me mo pe dir ou ki, enn fwa Cassam Uteem, misie Cassam Uteem, mo ti invit li dan enn Top FM, Hard Talk, e nou ti pe koz zisteman lor le gouvernman, e Cassam Uteem dir le dram, se ke pena enn direksion kler de ce gouvernement. Et il y a le plus dramatique encore, 10 fois plus dramatique, c'est que ce pays, les décisions sont prises, pardon, par bann dimoun ki pena okenn lezitimite popiler, kot zot pena okenn pos elektif, kot zot pena okenn drwa lor okenn desizion, e bann la ki pran desizion. Ena dimoun ki pran desizion, fer, me kisannla ki'nn fer misie Pillay ale depi dan Air Mauritius? Dir mwa? Kouma li apele, Meg Pillay, Meg Pillay. Meg Pillay ki finn ale. Ou kone ki finn ale? An protezan ki? An protezan enn manm de lakwizinn? Li met enn komision danket ou enn lanket, pou anket lor enn X, sa kou la, olie X gagn foule o, se komite la mem, bann dimoun bizin demisione, e finalman, Mek Pillay bizin les pake ale. Ou trouv sa korek? Lemond alanver. Me enn kantite lexanp ena. Seki li pe dir la, se enn bann lexanp, me nou, nou konn enn pake lexanp depi avan. E nou deza denonse. Mwa, mo pa enn dimoun ki sanz kan oubien ki deklar tap lestoma, dir mwa sa. Non, ou konn bien depi 8 bann ane, depi 1900, kadir depi 2005 ziska 2000, ziska aster-la, e sirtou enn bon parti lor Topasa, enn parti lor Rejoan, ou kone kan denonse, mo'nn denons sa bann zafer la. Wi, pa vre. Me mwa, pou mwa, li pa aprann mwa ditou, e, Jasmine, ou enn zournalis d'investigasion. Eski sa ti aprann ou? Non, pa ditou, dan lesans ki, zordi, mo panse ki bann Morisien pe kapav konpran, pe kapav ekout kisannla vremem diriz lepei e ki bann desizion pe pran, kouma pran bann desizion, kouma ou'nn dir, Bhai Habib, enn lexanp flagran ki ou'nn pran, mo panse, mwa, enn de bann meyer nominasion ki ti ena apre le chanzman di gouvernman, sete Meg Pillay alatet de Air Mauritius. Me zordi, kan nou trouv lafason ki ena sertin dimoun opere otour di pouvwar, nou konpran ki for probableman, se pa le Premie Minis ki ti pe transe, se enn lot dimoun, e zordi nou trouve ki sa dimoun la. Li pa vinn kestion zis de Meg Pillay, nou pran osi, bon, dernie epizod ki nou kapav pran, Bhai Habib, mo panse, se Sooroojdev Phokeer, le Speaker. Nou bizin pa bliye ki ariv enn moman, Sooroojdev Phokeer ti dir ki li pa kone sipa li'nn demisione limem. Li pa okouran sipa li'nn demisione. Ou rapel, mo panse ki nou ti tann, zot tou ti tande, li ti dir lor radio ki li pa okouran li'nn demisione, alor ki le klerk de Lasanble Nasional ti fini tir enn kominike pou anons so demision. Alor, nou, nou poz nou lakestion ki, eski Pravind Jugnauth ti anvi tir Sooroojdev Phokeer par rapor a bann kondision ki ti ena pou fer lalians avek PMSD, parski Xavier Duval, fode pa bliye, ti tre kritik anver Sooroojdev Phokeer. Me eski ti ena enn lame invizib ki ti anvi gard Sooroojdev Phokeer kom Speaker? Zordi, kan nou tann tou sa bann konversasion la, il est évident ki nou kapav dedwir ki sa bann dimoun ki ti pe pran sa bann desizion la, e kifer zame pa'nn finn tir Sooroojdev Phokeer. Mo pou donn ou enn lot zafer. Lor Facebook, mo pa kone, ou bizin rod li, ena enn garson apel Dharma Moutien. Dharma Moutien, li ti travay, enn bann senior, li ti dan enn azans pou konbat lapovrete absoli, ou kone, a. E sa ti atase de finans. E Pravind Jugnauth ti minis de finans a enn moman done, mo krwar lerla Bérenger ki ti premie minis, whatever. Dharma Moutien inn ekrir enn temwagnaz dan Facebook, mo lir li rapidman, dan lekel li explike ki manier madam la inn fors li pou fer enn kiksoz ki ilegal. Nou donn bann tol, donn dibwa, donn bann materio, bann dimoun, et cetera. E finalman, madam la inn lev ar li, le landime matin, Pravind Kumar Jugnauth apel li, dir li ki to lev kouma madam, anfin, met ar li. Me finalman, sa inn fini parski kanmem, Bérenger ti premie minis e Dharma Moutien ti enn militan. Right? Me kouma mo pe explike, li donn sa temwagnaz la, li explik sa dan omwin 10, 15 lign lor Facebook, hein. Aster kouma li, ena boukou dimoun kapav explik ou boukou bann evennman kot zot inn gagn clash avek ladam, e sa clash la, inn fer zot gagn bann problem. Mwa, mo konn bann ka, ena minis pe al La Réunion, mo pa kone, mwa, bann dimoun ki'nn dir mwa, bann antouraz, mo pa bles personn, fer retourn, li pe al dan enn reynion, fer li retourne parski laba pe apel li. Li pe al reynion dan sirkonskripsion, oubien li pe al fer enn reynion depandan konsernan so minister an partikilie, retourne, madam dir nou, kan li dir vini, to bizin galoupe ale. Me samem ki Cassam Uteem dir ki se inakseptab, avek rezon, les personnes qui n'ont pas un mandat populaire, les personnes qui n'ont pas un poste électif, kouma dir, to enn minis, to ena enn post elektif, sa to eli, right? E li pa kapav pran, pa bann la pa kapav pran lord ek enn dimoun ki pa enn post kandida, mem pa dan District Council, mem pa dan, mo pa kone, pou la cession d'une rue. Bon, tou sa inakseptab. Vwala, e bann Morisien bizin konpran bien, se ke seki pe arive la, ce n'est que le bout de l'iceberg, kouma enn kamarad travay dan group Top FM, kouma li apele, li di, enn kamarad, li ekrir, e li, bann lezot dimoun inn ekrir, kot zot inn vinn dir exakteman, ce n'est que le bout de l'iceberg. Ala lor Kistnen la. Mem ena bann revelasion, ou gagn tou lor Kistnen. Non, mo panse ena ankor ki pe vini lor Kistnen, e ena boukou pe vini lor Kistnen. Ou rapel kouma lapolis ti fini konklir, bann anketer de lapolis finn deza fini konklir ke sete enn ka de swisid. E ou kone dan sertin media, y compris mwa, mo revandik li. Parski ena rezon pou revandike aster la. Parski ena dimoun pe revandike, krwar se zot ki dekouver Lamerik. Mwa, mo ti pe lager, mo ti pe dir li pa posib sa. E enn zour apre, de zour avan, Neelkanth Dulloo, avoka, li dir, "Treat this as a murder case." Nou, mo kamarad, kouma li apele la, Mervyn, inn mem al devan lakour, inn depoze bann papie. Vre pa vre? Ebe ki ou dir mwa koumsa ki bann boug la inn pran enn drog, linn drog limem depi La Louise, linn ariv ziska dan landrwa kot linn mor, linn rant dan sime Karo Kann, linn gagn letan met dife lor li, met dife dan Karo Kann tou. Me kifer bann la ti trouv enn mark loto rouz, aparaman, e enn loto so lapintir ti kol lor, ti frot lor ros. Bann la pa'nn trouve, bann anketer. Bann anketer ti fini konklir, ou kone, si pa ti ena enn hangama, enn tapaz, enn dimoun pa ti aksepte. Pa ti pou nom enn komision zidisier, enn anket zidisier. E se apartir anket zidisier ki nou kone ki efektivman, is a case of murder. Kistnen a été tué. E zordi nou aprann, Bhai Abib, ena enn lot zafer ki pli flagran, ou pe koz lanket zidisier, nou aprann osi ki, atraver sa bann bann sonor la, nou aprann osi ki finn ena tantativ pou ki lexekitif intervenir dan lanket zidisier, parski nou krwar konpran ki ena enn bann sonor dan Moustass Leaks, kot le Premie Minis pe koz avek Bissoon Mungroo, ki, fode pa nou bliye, li parante avek madam Mungroo-Jugurnath, Vidya Mungroo-Jugurnath, la magistrat Vidya Mungroo-Jugurnath, ki ti prezid lanket zidisier, finn ena enn tantativ, si nou konpran bien, atraver bann bann sonor la, finn ena efektivman enn tantativ pou esey sanz kiksoz, me isi nou bizin salie kanmem kan nou get le travay abati par Vidya Mungroo-Jugurnath, ki pa'nn les li intimide e ki'nn tenir tet e ki, mwa, pou mwa, inn montre ankor enn fwa lindepandans di zidisier. Fode pa nou panse ki tou dimoun dan zidisier ena kontak avek le Premie Minis, ena kontak avek lexekitif. Me kanmem, nou finn trouv ki finn ena bann tantativ atraver Pravind Jugnauth, Bhai Abib. Nou pou vinn ankor lor... Les mo dir enn ti mo. Permet mwa dir enn ti mo lor set dam ki nou ti salie alepok, to kone nou, ou konn bien, ki ve dir ki bravo, e ke malgre bann presion dord politik, dord familial, dord X, Y, Z, elle a maintenu que c'était un cas de murder et pas un cas de suicide. Nou resalie li ankor, e mo ti dir alepok, e nou kontigne dir, se sa bann dimoun la ki ankor donn nou enn konfians dan le sistem zidisier. Pa bliye ki Pravind Kumar Jugnauth, limem, li dir ki sa kalite bann zizman bankal, li pa ti dir. Li pa ti koz zizman bankal, li pa ti kalifie zizman de bankal. Me li lib, li fer seki li anvi, li fer seki li anvi. Kouma dir Kim Il-sung, dayer, kan mo get so figir, mwa, mo ti pe apel li Kim Il-sung alepok, kan mo get so figir ron, get bien, kouma dir, li enn tipe kouma Kim Il-sung mem, de la diktater, enn de bann pli gran move sanginer diktater ki ena dan lemond. Nou finn osi tann bann tantativ, Bhai Abib. Ofet, si ou get bien, nou finn osi tann bann tantativ de esey fer presion lor biro di DPP, ouswa pou pa met DPP, pou tir DPP, pou tir Ajit Boolell, ouswa pou pa met Rashid Ahmine akoz li enn mizilman. Ofet, si nou get bien, Bhai Habib, tou bann soupson, tou bann krint ki dimoun ti ena, ofet, zordi, atraver Misie Moustass Leaks, nou pe konpran ki efektivman tou ti laverite. Nou pe trouv tou bann cover-up pe fer sirfas kot nou bizin dir ki inn magouye, inn esey fer cover-up partou dan tou sa bann skandal la, kan nou pran DPP, nou pran larestasion de bann opozan politik, nou pran pri lesans, zordi, nou pe ariv tann tou sa bann zafer la, kouma bann desizion ti pe pran. Ekoute, Jaswin, nou bizin pa bliye ki ena, dabor ena enn konsey de minis, ena enn parlman, right? Ena bann minister, antite, sakenn so antite, dan lansam, li fer seki nou apel gouvernman. Answit, nou ena tou bann institision ki nou apel les institutions d'État, e sa nou apel Leta, y compris le gouvernman, plis bann institision. Me tousala, inn gagn bann dimoun ki fini lezot tranpe dan lasos, pa kone ki lasos, oubien dan zel, oubien dan mo pa kone kwa, e de toutes les façons, vwala seki inn arive. Ou nou pran lapolis. Eskiz mwa, mo pena nanye kont aster la, pa aster la, tou mo pe koz kont Misie Dip. Ou'nn tande konbien fwa mo'nn gagn problem akoz mo tir manze Misie Dip, be Misie Dip ki li kapav fer, mo dir li, be Misie Dip, mo garson la kote do, be mo avoy dir li, be mo pa aster la ki mo pe kritik Misie Dip. Depi toultan dan Top FM, mo'nn kritik Misie Dip, dimans apre dimans. Be ou kapav fer mwa krwar enn komiser polis kapav vinn lor sa kalite nivo la, li kapav vinn, kouma dir, pir ki enn producer fim pornografik. Tou sa posib, ou kapav posib ki bann al fer bann landing, al menas enn zanfan, enn zenn ki li andikape, ki ena enn gro andikap, li pa kapav sorti deor. 50, 60 polisie vinn fer lafouy kot li. Si ce n'est pas la menace visible, ostensible, savedir, mo pe montre twa, to fer lekouyon, to koze, mo pou koup to lalang. Li vre, li pa vre? Ou pe koz komiser de polis, Bhai Habib, zisteman, komiser de polis, ena mem. Mo pran li kouma enn lexanp, hein. Mo pran li kouma enn lexanp. Non, efektivman, li bon ki ou pran li dan lexanp, parski ena kanmem bann zafer ki fer, ki donn frwa o do, Bhai Habib, kan nou tann enn komiser de polis pe koz avek enn minis de lazistis pou dir li intervenir dan kes so garson, parski so garson pe demann liv pou al Privy Council, ou realiz ou, non, me la, nou ena enn gro problem, Bhai Habib. E le pli gro problem dedan, se ki nou dan enn period kanpagn elektoral, nou ena eleksion zeneral ki pe vini, le komiser de polis, li mandate par lakonstitision pou ki ena lord e lape dan nou pei. Se li ki bizin fer sir ki tou pas korek dan nou pei pandan eleksion zeneral. Me la, apre seki nou tande la, Bhai Habib, kouma ou trouv lefe ki enn dimoun ki ena enn pos konstitisionel, li pe koz avek enn minis de lazistis pou ki li intervenir pou li kapav gagn pouvwar gras, e li touzour an pos la, Bhai Habib? Get sa. Nou, taler la, ou finn poz mwa enn kestion lor DPP. Nou rapel ki sa Tajit Boolell, ki le frer de Arvin Boolell, fils de Satkam Boolell, li vinn DPP, par le sistem ki ena, li vinn DPP, me sa dimoun la, akoz li frer Arvin Boolell, bizin fer tou demars pou manz li, pou manz so latet, pou griyot so pouvwar, pou koup so pouvwar, pou pran tou so bann prerogativ, kokin so bann prerogativ. Sa kapav parski li akoz il est le frère d'un politicien. Mais toi, akoz tu es le père d'un homme qui est condamné et ki inn sorti, inn fer apel, inn perdi, inn sorti, li lor pouvwar legal dan enn ka, ena enn lot ka pe atann li ankor de mem natir, alor, me kouma ou trouv sa, li gagn konfli ek DPP akoz sa bann rezon la? Akoz ou trouv dan enn pei, enn komiser de polis, li deside ki li pou pran enn avoka ot ki le DPP, ot ki le biro de DPP. Inn arive, pa'nn arive? Wi, efektivman, efektivman. Me, mo pe explik ou zisteman, me kouma sa bann dimoun la, zot kapav for, mo demann mwa, eski li, Misie Deep, li ena bann mazik, li ena bann delo dir wi, oubien li ena bann, mo pa kone, mo pa pou dir sa, dimoun pou zour mwa, me ou kone ki li ena anplis, ki li, me li pa posib, li ti bizin fini kout pie li depi lontan, sorry lexpresion, se kout pie ti bizin donn li. Si ti Sir Anerood Jugnauth, avek ki mo finn travay, avek ki mo finn dan le MMM, depi 1971, 72 sirtou, ziska 82, pratikman, 80, mo kit pei. Sa dimoun la, sa sef premie minis la, ti la la. Me bann dimoun kouma Deep koumsa, chat pat to fini ale. E ou kone ki mo pe dir ou. Me la, Bhai Habib, e avek tou seki nou pe dir, nou pe tande dan bann revelasion de Misie Moustass Leaks, nou finn trouve ki kouma ena enn pouvwar paralel, kot bann desizion pran or di Konsey de Minis. Nou finn tann osi le komiser de polis ki pe intervenir. Nou finn tann osi bann palab, me dan le fon, e nou finn osi trouve ki finn ena enn zafer ki bien, bien grav, Bhai Habib, finn ena lintervansion de lexekitif o nivo di zidisier. E eski, mwa, mo poz ou lakestion, Bhai Habib, si nou tann enn ka koumsa, nou demann nou konbien ka finn ena, konbien tantativ dinzerans finn ena. Aster kan nou get sertenn bann desizion de lakour, di zanr kan nou gete lor Bobonn Gaz. Ou rapel Bobonn Gaz, sa amenn ladrog, Bhai Habib? Wi, wi, wi. Me kan ou trouv pena pourswit, inn blansi, a se demande, eski nou pa'nn fini ariv dan enn sitiasion kot pena okenn diferans ant nou, enn pei ki lontan ti rekoni kom enn demokrasi, e zordi, eski pena okenn, ena diferans ant nou avek bann pei afrikin, kot nou aprann ki ena boukou tantativ de koripsion o nivo zidisier, o nivo gouvernman. Zordi la, kan nou tann sa, Bhai Habib, eski nou pa bizin poz nou lakestion, nou pa'nn fini ariv enn plas kot nou pa kapav o pwin non-retour? Mon ami, lakestion, bann Morisien, bann Morisienn, bann internot ki pe ekoute, ki pou ekout li lor podcast, ki pou lir sertenn extre, zot bizin poz zot la. Ki dan enn pei kot zidisier fini vinn kontrole par lexekitif e odela de lexekitif, par ladam ki ou kone, me il n'y a rien qui reste dans ce pays-là. Me si demin, mo ena enn zanfan, mo fer aplikasion pou al lekol, ankor ena zoning dan primer, vre, pa vre? Mwa, mo fer aplikasion, mo met mo bann landrwa, e kan mo al dan segonder, mo met mo landrwa, mo zanfan, li fer rezilta ki bizin, li kalifie dan sa zafer la, whatever. Me li pa gagne, mo konteste sa, mo al lakour. Me si, mo va dir li, se le ka, hein, atansion, bien fer dir bann zirist, pa de zirist, bann zirist de gouvernman ou de ninport kel kote, konpran bien, mo pe dir dan lipotez ki mwa mo pe met kes la dan devan lakour, e si sa personn ki dan lakour la, ki prezid a se prose, ki est le chef de ce tribunal, e si limem li, li pas par bann sime koupe pou li avoy so zanfan dan enn meyer lekol kouma ti pe fer avan, ou kone, non? Kot dimoun ti pe pran papie lalimier, papie delo, papie telefonn, san non, san adres, e lerla zot servi sa pou donn enn prev dadres. Ou rapel sa? Wi. Me si ena enn mazistra ou enn dimoun di zidisier, mo pa dir se le ka, mo pe poz li kouma enn ipotetik, enn kestion. Me ki arive la? Me ki konfians ou pou ena, mon ami? Mo ena enn kamarad ki dan le ka parey, li vreman, li pena konfians, me non, pa tou dimoun ki gate, pa tou dimoun ki pouri, ena boukou de bann ziz, de bann mazistra, de bann dimoun dan lezis, bann dimoun tre korek, e fer konfians, amenn to kes, me ena dimoun per, dir koumsa, me gaspiyaz. Me vwala kouma mo dir ou ki arive. Kan le zidisier perdi so kredibilite, kan dimoun nepli fer konfians dan zidisier, kan dimoun nepli fer konfians dan lakour, kan dimoun nepli fer konfians dan bann tribinal, ki li District Tribunal, ki li Lakour Intermedier ou ki Lakour Siprem, li parey ki kan dimoun nepli fer konfians a lapolis, kan dimoun nepli fer konfians a lapolis e o zidisier, ebe, mo kamarad, mo bien sagrin, se lamafia ki regnra, evidaman. E la, Bhai Habib, kan nou trouv tousala, nou dan enn peryod kontex elektoral, nou finn koz li plizier semenn de sela. Malgre tou sa bann denonsiasion la, malgre tou sa bann bann sonor la, tou bann revelasion ki finn ena par Misie Moustass Leaks, nou trouv ki ena bann personn kom le komiser de polis ki okip bann pos de gran responsabilite, ki zot touzour an plas. La, nou trouv osi, nou ti pe atir latansion lor lefe ki ena enn tantativ de sertin bann dimoun ki inplike dan sa bann bann sonor la, ki ena enn tantativ pou esey dezwe lezeleksion zeneral a Moris. Nou pou dakor, Bhai Habib, mo panse. Efektivman. Mo panse, mwa, apre tou seki nou tande, ena enn sel fason simin sorti. Swa ou kit pei, ou ale, swa ou res lamem, me pou res lamem, ou bizin gagn eleksion. Ouswa, be pou gagn eleksion, mwa, mo pou dir li kareman, mo pa trouv le MSM avek so lalians, le PMSD, Ivan Collendavelloo, Alan Ganoo e Steve Obeegadoo, mo pa trouv zot gagn eleksion. E le noter, ou bliye noter. Kavy Ramano, efektivman, le noter ki an mem tan minis, an mem tan noter. Li bon ki nou fer nou rapel sa, me sel fason, gramatin mo zwenn enn kamarad, jokingly, li pe dir mwa koumsa, si li pa kokin, li pou andan apre le 10 desam. Me mo poz li lakestion, mo dir li, be ki arive si li kokin e bwat kase, anons le gouvernman an plas res lamem. Nou finn osi trouv, Bhai Habib, mo inform ou ki yer finn ena enn precautionary measures ki NPM ki finn depoze par le campaign manager du Parti Travailliste de la circonscription numéro 7, ki de surcroît enn medsin, kom li enn medsin. Li finn al fer NPM a lastasion pou dir ki zot finn not laprezans de plizier veikil dan enn bann lekol nimero 7 kot pou ena counting, kot pou fer counting. Zot finn mem donn bann plak imatrikilasion de bann veikil la. E sa fer nou regagn bann dout lor seki nou ti pe koze kelke semenn de sela. Bhai Habib, eski ou panse kapav ena bann trikaz, kouma nou dir, dan eleksion ki pe vini? Ou kone, mo panse, mwa, tout est possible. Ou plito, se pa inposib de fer bann trikaz. Ena dimoun pe dir mwa, bann spesialis de eleksion intern, hein, bann dimoun ki fer eleksion andan, mo le dir kom, ou kone, kan demann recount, e kouma fer recount la? Eski dan bann moman de recount la, pena enn trikaz kapav fer? Aster, bann dimoun pe al vote. Ena tou sort kalite dialog. Mwa, mo dir bann dimoun, fer koumsi li vre ki bann la pou servi enn plim ki apre 5 minit, li efase. Fer koumsi li vre. Me mwa, mo dir ou, amenn ou prop plim. Korek? Pa gagn laper. Mintnan, ena boukou bann sistem ou kapav fer, me li posib, li toutafe posib, me a mon avi, Gavin, mo swiv eleksion touletan, a mon avi, lekar, kan li tro gran ant le de fors an prezans, setadir Lalians Sanzman, enn kote, Lalians di Lalians Lepep, lekar la telman gran ki konbien biltin, konbien milion, mo trouv li tre difisil, me se pa inposib, parski mwa, enn ti zournalis, ou enn ti zournalis kouma nou ete, nou pa pou konn kouma fer sa bann zafer la. Nou konn inpe, nou lir inpe, nou swiv seki ariv dan Lenn, nou swiv seki ariv dan lezot pei, me nou pena sa konpetans, nou pena sa know-how pou nou kapav gete reelman eski pou ena, kapav ena trikaz. Get par exanp, 2019. Mo ti al dan Komision Elektoral pou interview Irfan Rahman. Kan mo sorti, mo pe pase dan koulwar, mo trouv enn laport ouver, tipti ouver. Me nou kone kouma nou inpe zournalis, inpe, ou kone, mo nek tap enn koutpie, laport la ouver, mo trouv enn ta konpioter, enn ta dimoun. Bann la ferm sa laport la vit, vit. Bann la, nou enn zafer, me mwa, mo pa'nn realize ditou. Ou kone kan ou krwar ki tou est korek. Me mo pa'nn realiz sa, efektivman, samem pou fer counting la apre. Zot pe teste, me pa fer counting lor konpioter. Wi, wi. Moris abitie fer counting manuel, enn, de, trwa, kat, bar, fer sink. Ou gagn 10, 10 fwa 5, sa kare la, li fer 50. Ou kone kouma konte, hein? Wi. Me ki bizin real konte dan konpioter? E kot konte dan konpioter, pena okenn reprezantan de bann lezot parti politik, de bann lezot kandida plito. Pena. Ena zis bann la. Se koumsa, ena dimoun ki sorti katriem, deziem, dan sertenn rezion. Ou kone ou. E li vinn devwale aster la. Kone, ena, mo panse, mwa, ki le mwayin de trikaz, se enorm. Kan demin ou gagn enn teknik, enn kont teknik pou fer enn kont trikaz, ou blok enn trikaz, ou detekte enn trikaz, me li invant enn lot, li. Ou kone ki bann la, zot pli avan ki nou. Zot enn pa an avans, zot enn pa an avans. Wi, li pa kouma telefonn. Kouma bann la invant enn zafer, ou kre enn lot zafer, ou. Ou kone kouma sa li, non? Donk, mo panse, mwa, ki il faut être vigilant. Bizin ki bann parti, pa kone, komision elektoral ou komision elektoral, zot asire ki dan lekol, le nonb de dimoun est sifizan, la vizibilite est sifizan, kan dimoun la kan pran so biltin, li vini, li koul dan labwat la, li vizib, sa pe koul dan labwat la. Ou konpran mo le dir ou? E ke ena enn seri bann zafer ki bann dimoun ki fer azan dan lekol, azan dan sal de vot e dan sant de vot, zot kone zot, e bann dimoun ki sarye bann dimoun, ou ki akonpagn bann dimoun, sa bann azan la osi, zot ena enn tiket, ena enn badge, zot bizin konn dimoun, nou bizin fer de sort ki napena okenn trikaz, okenn lareg, okenn ti square, okenn square oval, nanye pa rant dan labwat biltin de vot la. Me deza, mo kapav anons ou ki ena enn sanzman, Bhai Habib, se ki, kouma nou ti trouve an 2019, nou ti kapav trouve kouma dan enn bwat, sertenn biltin ti bien aranze, kare kare, bien, ti met li drwat, me nou ti gagn lokazion pou trouv li, parski bann bwat ti transparan. La, mo'nn aprann ki tou bann bwat ki pou sarye bann biltin, inn sanze, li nepli transparan, li opak. Donk, personn pa pou gagn trouv andan. Me lopozision pa'nn konteste sa. Lopozision pa'nn konteste sa. Non, efektivman, zot inn pran le ka avek l'Electoral Supervisory Commission, me seki mo'nn konpran, demin, à ce qu'il paraît, lopozision pou ena enn konferans de pres, zisteman, lor bann nouvo regleman, kouma eleksion pou fer a Moris, e nou atann gagn repons. Wi, me eleksion ena 3 zour, mon ami, Jasmine. Donk, fer dimans, la nou deza zedi. Donk, bliye zedi, res vandredi, samdi. Me ki, aster la pou al sanze la, pou fer li vinn transparan? Non, mo pa krwar pou sanze, me kouma ou ti pe dir, Bhai Habib, mwa, mo panse ki sel mwayin, se konsiantiz bann dimoun, fer bann dimoun realize ki efektivman, ena bann zafer ki pe deroule, ena bann sanzman ki finn fer. Kouma ou finn dir, ou mem, Bhai Habib, ou kapav pe lir enn zafer isi, kot Komision Elektoral pe anons ou enn nouvo regleman, me par deryer, zot pe fini prepar enn counter, kouma zot pou kontre sa. Zot touzour ena enn lavans lor nou. Me mo panse, mwa, mo panse ki depi lot fwa la, nou pe redir li, Lakomision Elektoral, le biro di Komiser Elektoral e l'Electoral Supervisory Commission ena enn gran, gran rol a zwe dan sa eleksion ki pe vini la. Nou pe tann boukou zafer, nou pe redir li, nou pe tann, gagn boukou informasion ki vreman troublan. Dayer, kouma nou finn dir li, ena enn depozision ki finn fer mem dan stasion de polis dan le Nord. Ou panse, ou, Bay Habib, ena enn mwayin pou esey dezwe sa bann plan la? Parski kanmem, ena dimoun ki, mo pou dir ou enn zafer fran fran, ki ena dimoun dan so latet, li, kan li reflesi, li dir ou koumsa ki, wi, malgre seki nou tande, le komiser de polis, li touzour la, parski pou bizin komiser de polis pou eleksion. Ena ti dimoun, kan ou marse lor sime, li dir ou, wi, be sa bann la pou rekokin, pou zot mem, zot pou regagne, zot pou rekokin. Me kouma, eski ou panse ena enn mwayin nou kapav kontkare sa, apar konsiantiz dimoun la e met dimoun la an gard? Mo poz ou enn sinp ti kestion a mon tour. Kan pran sa bwat kot met ou biltin ladan, ki li transparan, met li devan la, ou trouve ena biltin ladan, pena biltin? Ou trouve? Wi, me mintnan kan li pou ouver so sal de vot, kan li pou ouver, mo pe premie dimoun, e mwa, 6h05, si mo lasante permet mwa, le pli to posib, mo al vot mwa. Me kan mo pe rant dan sa lasal, dan sa sal de klas kot pe vote la, me kan mo pe rantre, mo pe trouv sa bwat ballot box la, mo pe trouv li. Andan, mo pe trouve, e dustbin, li vre, li pa vre? Wi, efektivman. Me mintnan, si li pa transparan, li opak, me kouma mo pou trouve? Me la kestion ki se poz, Bay Habib, kifer inn bizin sanz sa? Pou ki rezon? Me zot ena enn plan deryer zot latet. Efektivman, si ou pena nanye, ou pa ti ena, Non, parski mo pa konpran kifer li pa kapav. Parski kan to ploy to biltin, to ploy li dan enn manier ki pa trouve, mem si mo debout devan sa ballot box la, inposib pou trouve ki lakrwa, kot ou met lakrwa. Mo pa pou trouve, ha. Li pa posib pou la, parski li obliz twa tourn li dan enn manier pou to koul li ladan. Me kifer pe met sa ballot box, ballot box la, sa non, e sa bwat la, pou ki rezon li nepli transparan? Donn mwa la kestion, seki ve dir ke leleksion ne sera pa transparan. Eski si demin, malgre tou santiman, mo'nn fer letour Moris lor telefonn, biensir, mo pa kapav roule, me mo koz ek boukou dimoun depi gramatin ziska tanto, mo koz ek boukou dimoun dan lanwit, mo koz boukou, boukou dimoun dan Moris, dan tou le 20 sirkonskripsion. Si sa arive, bann la resi trik sa eleksion la, e ki zot gagne, be ou kone ki pou arive dan sa pei la, mo pa dir nanye, reflesi, bann dimoun, mo pa kone. Si mo ti enn exper dan trikaz, mo ti pou dir ou ki manier pou bizin, enn fol, ki manier pou bizin kraz trikaz la, bizin, me mo pa kone ki kalite trikaz ou pou fer, Jaswin. Ou pou al vote dimans, ou pa pou al vote dimans ou? Efektivman, definitivman, ou pou al vote. Me letan ou pran ou biltin la, ou koul ladan. Ou pa pou mem trouv ou biltin la pe desann ladan. Parski ou dir mwa li opak. Li opak, li opak, wi, efektivman, li opak. Zame dan mo lavi mo'nn vot, zame dan mo lavi mo'nn vot dan enn ballot box ki opak. Dayer, mo kapav konfirm ou ki taler la, bann biltin ki finn inprime par le Government Printing, inn finn fer zot deplasman depi Komision Elektoral, me deza nou kapav remarke ki efektivman, bann biltin la, kan zot pe, se bann bwat nwar ki konpletman opak, ou pa kapav trouve. Bon, sert, se ki, efektivman, pou lemoman, tou bann biltin pou redistribie dan bann sant de vot. Sa finn fer sou fort eskort polisier. Me kouma mo pe dir ou, Bay Habib, la kestion se poz, kifer inn bizin sanz bann bwat la? Kifer? Fer enn bwat transparan, vinn enn bwat opak, opak, n'est-ce pas? Efektivman. Dezieman, lot zafer ki nou kapav tir latansion osi, nou ti dir li lot fwa la, la dernie fwa nou ti dir li, se lefe ki sa bann dimoun ki pou transport sa bann bwat la, kan inn fini sorti dan bann sant de vot, bann bwat la bizin kanalize ver bann counting centers. A se demande, kisannla ki pou transport sa bann bwat la? Nou ti konpran ki se bann kamion, se bann, non, lontan, se te SMF. Me depi 2019, depi 2019, se pli SMS ki fer transportasion bann bwat biltin de vot. La, set fwa si, nou aprann ki efektivman ti rod bann kamion o nivo Minister Infrastriktir Piblik. Dan enn kominike, plito, mwa, mo finn trouv enn sirkiler ki finn sirkile par le minister a la Komision Elektoral pou dir li ki efektivman, zot pe gagn problem pou gagn bann kamion. A se demande, eski enn minister Infrastriktir Piblik dan Moris bank kamion, Bhai Habib? Pardon? Wi, Minister Infrastriktir Piblik, se pa lapolis, se pa SMF. Eski... Mwa, mo swiv bann eleksion, sirtou an 76, nou kone kamion SMF, nou ti pe swiv, nou rant dan, sa, bann la met dan klas, sel sa, lasam kot bann ballot box la, e nou dormi la mem la, dan koulwar. E se touzour SMF. Mo pa ve dir ki se touzour SMF, pa bann minister, pa bann, me enn azan ouvertman dan enn parti, me li enn, pa kone ki ete enn attendant, what. Non, bizin enn institision, bizin enn sistem, bizin revwar tousala. Li pa posib ki ninport ki kamioner, ninport ki individi ki ena enn kamion, li met so kamion la, li gagn kontra la, e li sarye ballot box, li sarye bann biltin, li vote, e li travers enn sime, li rant dan lot sime, to kapav swiv li, twa. Lapolis, bann la ti aksepte nou swiv zot. An 76, an trwa. Mo donn twa enn ti lexanp. Alo? Wi, mo ekout ou. Kan dimoun koz Navin Ramgoolam, parti, mo fer kone ki li bolom Jugnauth, mo fer kone ki an 2014, ti ena enn gran lalians, matematik ti pe donn sa lalians la gagne, mo pou sertenn rezon ki nou deza explike, lalians la inn perdi, me personn pa'nn kapav akiz Navin Ramgoolam fer bann tranzaksion lor voting, fer bann tranzaksion lor biltin rant isi, sorti laba, rant laba. Personn pa'nn fer okenn akizasion de eleksion trikaz. Inn fer? Non, non, non. A okenn moman. Donk, si bann dimoun oule kone, ena dimoun dir tou parey, me mo dir ou, dan se ka presi, zot tou pa parey. Bérenger ti Premie Minis an 2005. Right? Ena eleksion. Li'nn perdi an 2005. Ou rapel sa? Wi, 2005, perdi. Finn perdi eleksion, lerla, Parti Travayis, PMSD, avek zot ti gagne. Lalians Sosial. Me eski finn ena, eski kikenn inn kapav dir ki finn ena enn tantativ ou enn frod ou enn fos eleksion pou kokin, pou trik eleksion, inn ena? Finn ena? Non, pa finn ena, pa finn ena, pa finn ena. Me zisteman, aster ena bann dimoun ki pe deklar gran, gran revolisioner, pa revolisioner, donk, bann gran, gran defanser de drwa e de lelekter, me zot bliye ki sertin dimoun, zot inn benefisie de sertin trikaz ki finn ena dan bann eleksion 2019, par exanp. Mo pa pral plis dan mwa pou sit personn. Ala mo pe dir ou ki enn term nou kapav servi, kan when the ballot box is ouver, li transparan, si leleksion poure pa selman et transparan, me kan le ballot box est opaque, se pou fer trik eleksion. Parski ou pa kone ou, ou pe al vote ou, me ki fale fini met bann vot ladan, apre kone kouma, mo pa kone ki trikaz ou fer. Me lepep bizin bien vizilan, amenn ou plim, al vote boner, exize ki ou tcheke, tansion kan ou al vote dan tan, inpe fini vot pou ou, bann azan ki travay dan lasal, mo pe dir, bann azan ki travay dan lakour, bann azan ki travay dan lasal andan, zot bizin get bien, zot bizin asire, met bann dimoun stratezikman pou ki zot kone ki sa dimoun la, li apel vreman sa non la. E sa, nou ti pe fer li dan lepase. Bon, ena dimoun, dizon, mwa, mo pou al vote. Boug la pa pou kapav dir, li pou dir mo non. pa la pou bez li. Me par kont, di ou mem dimoun konn ou, me ena dimoun pa konn li, me fode ki bann azan fer de sort ki dan bann lekol, dan bann sant, get lalis elektoral kouma li klase dan bann lekol, dan bann sant, dan sant dabor, ek dan bann klas, sak klas, gete kouma fer pou ki ils peuvent automatiquement identifie si sa personn ki pe apel tel non la, li vreman set personn la mem. E ka challenge. Bizin fer sa. Mo, li pa lexperyans, hein. Mo pa fer, me mo pe dir li. An tou ka, mersi boukou, Bhai Habib, pou ou intervansion se swar. Sa fer nou gran plezir ki nou resi tann ou ankor. Mo panse demin si nou pou fer enn ti emision kot ou pou kapav partisipe, bien evidaman, parski dimans nou pa pou kapav. Dernie zour demin. Demin, dernie zour, efektivman, dimans nou pa pou kapav. Mo swete ki, hopefully, nou kapav gagn ou isi dan studio, me nou pou aranze. Me an tou ka, sa finn fer gran plezir, Bhai Habib, partaz sa ti moman la avek ou. Gagn ou bann lopinion lor bann size daktialite. Nou swet ou enn bonn sware e nou retrouv ou demin, Bhai Habib. Mo swete mo osi, e mo swet zot tou, donk, bonn kontiniasion. Manz ar li, zis sel tristes ki mo ena, se ki mo kondision pa permet mwa desann lor koltar kouma mo abitie desann, e sa se enn mankman, enn zafer ki mank mwa boukou, me lasante e pli inportan ke tou, lasante personel. E mo pa, me si mo pa bien mem, me ki, ou konpran mo le dir. Donk, but I will do whatever I can. E mo espere ki mo fini fer mo bann operasion, by the time, mo dir, mem par lafnet, get bann defile de la victoire. Pena problem. Mersi boukou, Bhai Habib. Nou swet ou bon kouraz, bonn sante e bonn sware. Ale, mersi. Mersi, mersi. Ale, bye. Nou ena petet enn premie lapel, Pascal, se sa? Alo? Alo, wi. Wi, bonswar, bonswar. Alo, bonswar, bonswar, Jasmine. E mo parey, mo esey swiv zot emision tou le dimans. Mersi, mersi. E, anfin, wi, me interesan parski li inportan ki nou ena enn free press dan Moris. Li inportan ki laliberte dexpresion existe. E mo kone lor tou radio, nou tou pe koz Misie Moustas e tou. Zis avan nou kontigne, nou ti kapav rapel nou depi kot sa ou pe telefonn nou? De Londres. De Londres, ok, ok, ok. Ale, go ahead. Voilà, voilà. Mo dan sid Londres. Voilà. E voilà, non, mo, kouma tou, kouma bon, kom koinsidans, Bhai Habib inn fek koz sa la. E mo ti pe koz sa avek mo bann fami, bann kamarad, mo dir zot fer bien atansion. Kone, ladernie fwa mo ti pe swiv, mo krwar, Radio Plus, e kouma Jean-Claude Delestrac ti vinn dir, se vre, with all due respect, li ti enn gran dimoun, li ti enn gran, anfin, li enn koneser, li pli ena plis, li konn plis kiksoz ki nou. E li dir, frod pena, frod pa existe. Lor sertin, koriz mwa si mo ena tor, me li koz lor pa pou ena frod, pena frod, pa fasil. E mwa, mo dir ki pa pran sa, pa pran li, kouma dir, larzan kontan, nou bizin pran tou prekosion, parski la, mo fek tann ou dir enn zafer apropo bwat, mo pa ti konn sa, e li pou ena, li pou ena, zot bizin pran tou, setadir, mo kone si ou ti kapav inform Alkiz, radio, pe inport, li kapav MSM, ou kapav, pe inport ki parti, tou dimoun bizin make sure ki pena frod. Alor, anplas ki tou dimoun zordi pe koze, pe rakont tou sort kalite zistwar, met lanfaz lor ki tou dimoun fer atansion, vey bwat, gete kouma zot pou fer, parski li inpansab, zame mo'nn trouv sa mwa isi, ki enn bwat pa transparan. Me si sa bwat la pa transparan, kouma li posib ki sa komision elektoral la inn allow sa to happen? Normalman, se zot prerogativ ki tou kiksoz pas dan latransparans, me sel zafer, Jasmine, mo pou demann ou, pas lemesaz partou, ki tou dimoun, parski sinon, kouma Bhai Habib inn dir, pou ena. Li pou ena, li pou arive, parski kot inn arive la, tou kiksoz e posib. Tou kiksoz e posib. Alor, pa pran li ki sa pou fer enn transparent, li inposib. Kot li ete la. Li inposib. Alor, bon kouraz. Mersi. Kouma pou dir zot dan Moris, God bless you. Me enn ti kestion pou ou avan ou ale, mo ti anvi gagn ou lopinion, petet ou antan ki Morisien aletranze, sirtou an Angleter, kan ou trouv tou seki pe pase dan Moris, kan ou tann tou seki ou pe tande, ki feeling sa fer ou inpe, hein? E mo horrified. Mo pa kone si pa mo la ase for, li horrified, e sorry, hein. Mo kone, kouma mo konn dimoun dir sa, mwa, mo dir, mo bann kamarad, mo abitie get Netflix, mo ena bann platform ki mo get tou sort kalite seri. Mo panse dan Moris, mo pe trouv pli zoli seri espion ki'nn arive. Pli bann fim espionaz, me li ti inpansab. Kot nou ti pou panse ki sa ti pou arive? Mo pa pe dir Misie Moustas, hein, Misie Moustas, mo panse se tou dimoun bizin remersie, se l'homme de l'année. Mo pa konn li, nou pa konn li, me se l'homme de l'année. Se enn dimoun ki'nn fer nou dekouver. Mo pa dir ou petet demin li kapav fer nou dekouver lezot kiksoz ki nou pa kontan, me pou linstan, li'nn donn enn koudpie dan enn panie skorpion. Li'nn donn enn koudpie, la nou pe trouve, kouma nou ouver enn bwat de Pandor, pli ouver, pli ou trouve, pli ouver, pli ou trouve. E li pa etonan ki bannla pe vinn dir ki sa ti AI, sa ti sesi. E mem mo ti tann enn minis ti dir ki, ah, kouma zot kapav, Pravind Jugnauth pe tap, pe tep so prop phone. Me li toutafe sinp. Li toutafe sinp. Savedir, li parey, kouma dir, enn dimoun inn vini, li'nn vini avek enn fizi pou li touy tou dimoun. Finalman, se bann dimoun la ki'nn vir fizi kont li. Parski li pa ti pou expect ki sa pou arive. Ler li pe tep bann personn, se sirman enn personn dan so lekip ki'nn pran sa, ki pe tep li parey. Se bann recording ki'nn fini fer. Li pa bizin, nou arete ek sa zafer AI la. E pou revinn a ou kestion, se mo bien, bien sagrin, mo, kouma mo dir, mo pa ti panse Moris pou vinn a se pwin. E si tou Morisien, e mo, ou kone seki mo trouv domaz, se ki dimoun ankor pe rod sa zafer 20 000 roupi, 14em mwa, me anmemtan, zot pe rod bann ameliorasion dan bann infrastriktir, kouma delo, delo 24/7, lo, bann Morisien bizin travay dan lotel, zot pe rod bann zafer koumsa, me sirtou sa zafer delo la. Me si zame nou pe rod tou sa bann ogmantasion ki, parski rien n'est gratuit dan lavi. Bon, si Moris, bann, mo pans pa Moris pou kapav vinn enn welfare state, kot tou kiksoz grati, parski li pa marse. Mo pans pa dan okenn pei o mond sa marse, kot tou kiksoz gratis. Parski nou pou pey sa bien ser. Alor, mo panse se li responsabilite lapopilasion e bann Morisien aret demann kiksoz gratwi. Biensir, nou bizin enn ameliorasion de la kalite de lavi. To konpran la? Se kot nou kapav al sipermarse, nou aste kiksoz, e sa kas nou depanse dan bann zafer initil. Alor, nou met sa dan bann infrastriktir ki nou pou gagn delo 24 lor 24, bann dimoun mizer, zot bizin bann lakaz desan. Tousala, arete ek bann zafer gratwi, me tou seki pe pase, mo panse pena enn, mwa, nou met li koumsa. Meton dan lemond antie, nou ena 200 000 Morisien ki andeor, me mwa, mo pou dir ki petet 1 % ladan pe dir tou normal. Me mo kapav asir ou 99,9 % pe degoute ar seki pe pase dan Moris. E si nou ti kapav vote, eleksion ti pou fer dan 1 er tan. Si nou ti kapav vote, parski li pa posib. Moris, ofet, mwa, mo pou dir ou fran, parski mo swiv politik. Mo gagn mo bann kamarad ankoler ar mwa, parski mo, toultan mo koz politik, mo swiv politik depi 2014. Mo'nn aprann boukou, boukou, boukou avek seki inn pase an Angleter e sirtou an Amerik e mem Lafrans. Moris, nou'nn fini rant dan, mo oze dir li, nou panse nou rant dan enn diktatir. Nou'nn fini rant dan enn diktatir. E li pa normal. Li pa normal. Personn pa pou kapav vinn dir mwa seki Misie Moustas la pe dir fos, ou seki enn, mo krwar enn apel Jonathan pena ledan, li osi pe dir fos. Me nou'nn rant dan enn diktatir, parski premie zafer ki ti arive, ki mo ti trouv sa bien, bien grav, me dimoun pa koz sa, se kan bannla ti atak Mervyn Bitton dan so radio. Sa se enn zafer bien, bien grav. Si sa ti arive isi, sa bann polisie ou sa bann avoka la, inn fini radie di baro sa. Inn fini arive. Sa pa, ou pa gagn drwa sa, seki inn fer la. E deziem zafer, mo panse, ena enn zafer ki enn gro elefan, kouma nou apel sa, enn elephant in the room ki personn pa pe trouve. Nou ena enn avoka ki la, ki li pe defann enn bann kes, me ki anmemtan so madam se sef ziz de la Cour suprême. Ou konpran la? Mo pa pe le pran tro letan, parski ena boukou pou koze ladan, me zis mo pou dir ou, mo espere Morisien fer le bon swa. Pena pou, mo fran, mo pa dir mo bien kontan, ena bann parti kouma Lalit, lot, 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 me zot pe vinn fer, onetman, kouma dir, enn ti krab inn sorti, pe vinn fer, zot vinn fer zoli. Pa vinn fer boukou la. Se enn zafer serye, nou pe koz lavenir nou pei, parski bien zour, enn zour, mo kapav retourn dan mo pei, e nou partisipe dan devlopman nou pei, parski kan nou vini, nou depans boukou kas, boukou kas nou depanse, me nou pa gagn drwa vote. E mo panse, bann ti parti, sipa Bruno Lorette, onetman, pou mwa, zot pe fer komik. Se pa ler pou badine. Morisien fer enn swa, pou enn fwa, zot kone ki zot bizin fer. Pou mwa, tir sa gouvernman pouri la e fer enn vre sanzman. Vwala. Mersi, mersi. An tou ka, mersi boukou, Pascal. Mersi pou lintervansion. Sa fer nou plezir tann bann dimoun ki res, bann Morisien plito ki aletranze, partaz zot lavi avek nou. Se inpe dan sa loptik la ki nou fer sa lemision spesial la zordi. Nou remersi ou boukou, Pascal, e nou swet ou bonn sware o nivo de Londres. Wi. Wi, e mersi, Jasmine, mersi pou kouraz, mersi pou, mo dir ou, pran swin ou la, anfin, take care, parski tou bann zournalis, mo linpresion zot bizin take care dan Moris, e sirtou, mo bonzour a madam Yogita Babou, ki fer enn travay formidab, e bon kouraz a li osi. Mersi, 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 mersi boukou. Mersi. Ale, au revoir. Mersi, au revoir. Mersi. Alor, zisteman, nou pe revinn lor, atir latansion lor bann sipoze bann frod elektoral ki kapav ena, parski kifer nou koz sa, nou bizin pran, remet an kontex inpe. Nou dan enn kanpagn elektoral, se vre, le gouvernman MSM depi 2019 la, nou finn gagn boukou skandal, fode pa nou bliye, le gouvernman MSM de Pravind Jugnauth ti gagn lezeleksion an 2019 avek selman 37 % de lelektora. Enn zafer ki zot bizin konpran bien, se ki le MSM ena 37 % de lelektora, me malgre sa, li ti gagn odela de 45 depite pou li fer gouvernman. La, nou panse, avek sa bann skandal la, boukou obzervater politik panse ki for probableman ki le MSM, for probableman le MSM inn ariv, inn perdi de sa 37 % la. For probableman zot inn perdi an term de poursantaz. E kan nou get lot kote, nou bizin rapel osi ki an 2019, lopozision ti divize, ikonpri le MMM ti al enn kote, le Parti Travayis ti al enn kote avek le PMSD. An 2024, nou bizin rapel ki sak eleksion ena so, li diferan de tou bann eleksion. Sak eleksion li diferan, li ena enn kontex spesial. Nou pa dan mem period kouma nou ti ete an 2014, nou pa dan mem period ki nou ti ete an 2019. La, nou dan enn lot period kot dimoun, pandan 5 an, ena boukou dimoun ki finn soufer par rapor a bann ogmantasion pri, zestion de lekonomi, bann skandal ki nou tande. Ena boukou obzervater politik dir ki efektivman, MSM nepli ena sa 37 % la. Donk, de lot kote, kan nou get Lalians, ena Lalians du Changement. Dan Lalians du Changement, nou ena de blok politik, de pli gran parti dan Moris. Fode pa nou fer erer. Sa de parti la, zot pa dat de 10 an, 20 an ou 30 an, zot la depi bien, bien, bien avan. Se bann la ki finn fer pratikman tout listwar nou Lil Moris. Donk, nou ena enn lalians kot ena de pli gran parti ki finn fer enn lalians. Si nou get bien, mwa, pou mwa, personelman, mo lopinion, se ki si labaz du MMM al vote e labaz du Parti Travayis al vote, mo pa krwar ki ena eleksion. Mo pa trouv ki le MSM kapav gagn eleksion. Li pratikman pou mwa inposib pou ki le MSM gagn eleksion dan sa bann kondision la. Parski, kouma mo dir zot, ena de lalians, ena de blok. Li diferan de seki ete 2014. Mo pou rapel bann dimoun, petet ki an 2014, ti ena enn koze ki ti pe dir 40 plis 40 fer 80. Lalians Travayis MMM ti fer sa lor papie. Me li pa finn pas koumsa parski, kouma mo finn explik zot, kontex eleksion ti diferan an 2014. La, nou an 2024, finn ena enn momentum ant le MMM e le Parti Travayis finn ena enn koalision depi bien avan, e nou bizin atann ki la kot nou ete, bann dimoun ki pa ti al vote an 2014, petet dan labaz di MMM, y compris dan labaz di Parti Travayis, sa bann dimoun la, zot pa ti al vote parski, efektivman, kapav zot ti santi ki sa lepok la, zot pa kapav fer lalians avek Travayis e Ramgoolam, parski Paul Bérenger finn ase kritik, finn menn kanpagn pandan tou sa letan la kont Ramgoolam. La, nou dan enn kontex diferan. Nou ena enn lot gouvernman ki an plas. Nou ena enn gouvernman ki, kouma mo dir zot yer, finn perfeksioniz bann metod sinik itilize par le Parti Travayis an 2014, bien avan 2014. E zordi, le MSM, pou boukou dimoun, inn fer pir, pir, pir ki le Parti Travayis an 2014. Donk, pou rezime, kouma mo dir zot, enn kote nou ena enn blok, le MSM de Pravind Jugnauth ki an alians avek le PMSD, malgre tou sa bann skandal la, e lot kote, nou ena le blok Parti Travayis MMM, ki mo rapel zot de pli gran parti. Nou bizin rapel enn sel zafer ankor, se ki an 1982, kan le Parti Travayis gagn bate 60-0, le Parti Travayis amenn kanmem 30% de lelektora. Fode pa nou bliye sa. Donk, le Parti Travayis ena minimum so 30% lelektora. E, kouma mo ti pe dir zot, an 2024, la, dan kontex eleksion ki nou ete, tou bann ansien travayis, antouka, mwa, mo kapav dir zot, kan ou desann lor terin, kan ou zwenn bann dimoun ki pe fer kanpagn elektoral, ou trouv ki, efektivman, tou bann ansien travayis inn retourn dan zot lakaz. Y compris parey pou le MMM. Tou bann vre militan inn retourn dan zot ansien parti. La, nou kapav et 200% sir ki labaz di Parti Travayis e labaz di MMM pou al vote. Pou mwa, si sa de baz la al vote, efektivman, inposib ki le MSM gagn eleksion. Se vre ki la, nou kontex elektoral li diferan. Nou ena bann realite elektoral, bann realite di terin. Zot dir ou, kanpagn sirkonskripsion 4 a 14, e zot pe esey fer le forcing. Me nou kapav dir ki, efektivman, 4 a 14, le Parti Travayis osi ena so baz, so bann elektora. Donk, mwa, personelman, mo dir zot ki, kan mo baz mwa lor tou sa bann eleman la, mo trouv difisilman ki le MSM kapav form le prosin gouvernman. Me, ena bann krint, parski kouma sa bann oditer la inn dir, tout est possible avek zot. E la, kan nou get tou sa bann skandal ki nou tande la, kan nou azout tou sa la a seki nou tande dan bann Misie Moustas Leaks, li fer nou panse ki ena dimoun, zot liberte a risk, zot lavi mem depann de seki pou arive dan sa bann eleksion la. E pou zot, enn sel mwayin ena, se ki zot bizin regagn eleksion. Donk, nou kapav atann ki sa bann dimoun la, zot pou fer tou pou tou pou esey met tou bann sans dan zot kote, pou zot kapav res o pouvwar, kontign fer seki nou pe tande toulezour dan bann leaks. Alor, nou bizin expect, se vre ki sa oditer la pe dir ki ena bann obzervater ki dir ki eleksion trike, li difisil. Mwa, mo dir enn zafer, mwa, si enn dimoun inn gagn enn metod, metod la inn marse premie kou, ki pa dir ou ki li pou pa fer li deziem fwa. E anplis, kan ou rapel ki, an 2019, se vre ki finn ena tapaz, finn ena bann kontestasion Kour Siprem, et cetera, finn ena mem ziska Privy Council, me o final, it was business as usual. Pravind Jugnauth inn gouverne pandan 5 an. Lapel ki mo fer, mwa, se a bann returning officers ki pou dan bann sant de vot. Parski mo panse, bann la ena enn par de responsabilite. Parski, kan nou ekout bann sonor, enn bann sonor konversasion ant Rakesh Gooljaury e le Premie Minis, kot Rakesh Gooljaury pe dir li, li koz avek enn dimoun ki nome ziz aster la. Dimoun la inn donn li bann detay dan recount ki ti pou ena an 2022 dan la sirkonskripsion nimero 19. Recount, fode pa nou bliye, ti fer, ti ena biltin ti marke, ti ena biltin nimero 1, ti retrouv dan nimero 19, e koinsidans, se sa dimoun ki Misie Gooljaury pe mansione la, limem ti returning officer, limem ti pou, ti siperviz sa recount la. Donk, nou bizin atann aski ena bann tantativ, me mwa, mo lapel ki mo fer a bann returning officer, ki mo panse bann dimoun integ, ki pou bizin fer zot travay kouma bizin. E mwa, mo dir zot ki make sure ki, kouma Bhai Abib inn dir li, ki nou pa ariv a sa letap ki pou ena bann dezord, pou ena dimoun pou ankoler. Mwa, mo panse ki bann returning officers ena enn gro par de responsabilite dan sa eleksion la. E nou bizin kapav fer zot konfians dan zot lexersis fonksion ki zot pe fer. E mo panse tou repoz lor zot zepol. Parski li vre ki pou ena larzan, pou ena bann parti lopozision pou met zot larzan. Me mo panse ki tou bann returning officers ena enn sans de devoir anver zot pei avan tou. Parski kanmem, boukou dimoun, ou pa kapav anpes dimoun panse ki eleksion pou trike. Dayer, kot ena sertin dimoun, kot ou zwenn zot, ou koz ar zot, zot dir, "Oh wi, be bann la mem pou regagne," parski zot pou kapav kokin. Nou ena enn lapel, alo? Oui, alo? Bonsoir, bonsoir, monsieur. Ça va? Bonsoir, bonsoir. Oui, bonsoir, ça va, ça va, ça va. Rapel mwa ou nom? Écoute avec attention et mauvais. Et bon, li pa pou fer, ale, Visham de nimero 7. Nimero 7. Ok, ok, nou ekout ou. Nimero 7, sirkonskripsion nimero 7. Piton, Rivière du Rempart. E sa misie ti koze depi Angleterre. Exactement. Sa misie ti koze, li fer kwa depi Angleterre. Wi. Li koze, li koze, bann la fer komik, me ti krak pe sorti. Se rant dan zot kazie, pa perdi letan. Sa enn. Wi. Deziem, mo ena de zafer. Enn statement, enn FIR, plis enn video. Sa, wi, kote lokazion, wi. Epi mo panse statement, nou finn gagne antan ki zournalis. Wi. E li dir twa, 1er dimatin, dan Sime Madrid, ena sis vwatir. Wi. Kan bann la ale, zot tann son hammering. Hammering, ki nou konpran hammering la, hein? Hammer. Tapaz la. Wi. E kouma zot tann, zot trouve ena dimoun, lalimier inn tegn, andan, tapaz inn arete, kat transpor inn sove. Parmi kat transpor la, ena de SSU ladan, de vann SSU. Dakor. Me ki pe fer andan? Ki zafer pa dir twa koumsa ki bann la pe fini organiz bann bwat pe garde, bann lot pe garde, ki zafer anpes nou krwar sa? Komie nou kapav veye? Parski nou gagn akse andan nou. Efektivman, efektivman. Aster nou koz returning officer, bann dimoun ki pe travay dan zour counting, bann la si zot enn imin, zot. Bann la si zot enn parti a swiv, zot swiv enn parti, zot. E enn kestion, mo pa kone, mo otoriz mwa mem demann sa kestion la, me nou ariv enn moman kot tou zafer permi. Mo poz enn kestion. Eski twa, ale, eski mwa, mo pran li lor mwa, mo deza trouv 5 milion dan mo lavi, mwa. Cash in hand, ayla. Me avek sa bann deroulman la, si lavey eleksion, lavey counting, transpor fini rant dan zot lakaz, vwala to 5 milion la, 5, 5, 5, 5, 5. Wi, zot konsians pou repoz zot apre. Zot gagn 5 milion, pi zot tann menas tou. Ki zot bizin fer, aler la? Bon, li ena enn posibilite, efektivman, sa mem kouma mo dir ou, nou pe fer lapel a sa bann returning officers la, zot ena enn devwar anver zot pei, e mo panse li posib, se enn kestion ki ou pe poze, mo pa kapav anpes ou poz enn kestion. Mo enn kestion, repons ou la. Efektivman, efektivman, me Ou konpran? Nou pe koz plim, nou pe koz sa, lot. Ok, si bann la fini plan koumsa, plan. Mo ena enn video la, to trouv enn gran foto, e lapriyer pe deroule. To gagn lokazion pou to get sa. Nou pou check li, nou pou check li, biensir. Me check li, check li, check li, to check li. Me ki garanti nou ena? Ale, aster ki nou koz Misie Moustache. Misie Moustache, yer inn log enn video, dan pa mem 20 minit, nou gagn 240 000 viewers. Ou pe swiv sa de pre, mo trouve. Inn monte, inn monte. Non selman ou pe get Misie Moustas, ou pe get so bann, ki reaksion piblik. Views, views, exactement. Alman le views la, dan 10, 20 minit, inn gagn 240 000. Mo panse dan 1 er tan, li finn ariv lor 400 000. Aster ki bann dimoun ki pou get sa klip la? Bann dimoun ki deteste sa gouvernman la. Parski 400 000, sakenn trap de dimoun, de dimoun dan zot lakaz. Nou finn ariv 800 000 la. Lor papie, PM, Travayis, MMM, ND, Rehan fini gagne la, li. Si nou baz li koumsa la. Parski nou zafer, se moral value, valer moral. Sa bann dimoun ki pe al dan bann kongre, pe vir deryer sa bann la, zot pena enn valer moral, zot pena. Kouma, pena valer moral? À se demander. Ena dimoun ki kas ki pli inportan, non? Wi, bann la follow lor fann kas, sa nou pa kapav or de sa, pou fann kas, fann kas pou fann kas, bien sir. Me lerla ki nou fer, nou penaliz nou, nou gagn. Let's think and think different. Me nou kapav vey andan dan klas la, seki fini poze laba, dan klas la andan laba. 1 er dimatin, Simadri, li enn baz kot fer counting sa. Ena sipa konbien lekol pou al laba, tou bann biltin pou al laba. Wi, efektivman, nou rapel bien ki lekol Simadri, se kot pou enn de bann main counting centers. Exactement. Exactement. Be se la main counting de tou sirkonskripsion ki pe arive. Ki pe arive an se moman la. Eski nou ena kontrol ladan? Me tousala, kouma mo dir ou, tousala ti bizin et rasire par le komiser de polis, lafors polisier. Me kan ou tann seki ou tande dan Misie Moustas, kan ou tann seki ou tande lor Misie Dib, be, à se demander, eski si demin nou trouv, kouma nou finn trouv boukou tantativ pou intervenir o nivo zidisier, mwa, mo poz lakestion, eski ki Misie Dib pou so reaksion si ena mem tantativ pou dir li fer bann zafer ki pa kapav, pa bizin, lor de zeleksion zeneral? Se sa lakestion. Eski li pou kapav dir non? Mo perdi, mo perdi. Non, me an tou ka, mersi, ou'nn atir nou latansion lor sa, e ou enn, okontrer, ou enn abitan de la sirkonskripsion nimero 7, Piton, Rivière du Rempart, kot sa bann zafer la finn arive. Bon, e fer resortir, met li an bullet point, sa baz la, Simadri, se laba mem fer counting, hein. E pe tann son hammering. Lir FIR la, mo avoy twa FIR la, lir li, explik lodians ki pe deroule, papa. Me an tou ka, mersi, mersi. Mwa, mo espere ki, kouma mo dir ankor enn fwa, tou, si bann returning officers fer zot travay kouma bizin, pena sime, pena okenn mwayin pou ki bann la esey kokin eleksion ankor. Me kouma sa misie la pe dir, efektivman, ki garanti nou ena ki sa bann returning officers la ki pou kapav fer zot travay kouma bizin, parski nou bizin rapel ki sa bann returning officers la, se laplipar zot travay dan le zidisier, laplipar travay dan le biro de l'Attorney General, kot Maneesh Gobin ti ete. Mwa, koinsidans, enn ti remark ki mo'nn fer, kan mo'nn al check lalis bann returning officers, se ki mo'nn trouv ena zis de returning officers ki inn deza travay an 2019. Apre, pratikman tou bann nouvo returning officers. Me osi, seki mo'nn remarke, ki tou sa bann returning officers la, zot fek benefisie bann promosion o nivo de zot bann fonksion. Nou pa kone si pa enn koinsidans ou, bon, kan nou tann bann bann sounou kot pe dir kouma bizin fer pou fer tel zafer, kouma pe inflians bann dimoun ki okip bann pos de responsabilite pou fer tel zafer, kouma pe dir komiser de polis bizin sanz post-mortem, me nou kapav poz nou bann kestion. Sa pa kapav anpes nou poz nou bann kestion, me nou, nou swete ki tou pas korek kouma bizin e nou eleksion deroul bien. ena enn zafer ki Bay Habib inn souligne petet inpe pli boner. Se vre, kan enn match sere, ou kapav esey trike, ou kapav esey dezwe enn match. Kan li sipa 1-0, ouswa li 1-1, larbit kapav soufle enn penalti donn lot lekip la. Me kan enn match pe al 6, 7-0, mo panse ki li pou ase difisil, me, ankor enn gran me, nou bizin expect the worst. Parski apre seki nou tande dan bann bann sono, et cetera, li pa pou etonan. Dayer, mo ena, se matin, mo pe lir enn ti deklarasion de enn avokat tre, tre respektiez du barreau, kot li finn pran pozision lor bann leaks ki finn deor. Mo panse, mo kapav sit so nom parski li kanmem so pozision li piblik, se Madam Anne-Sophie Julienne ki enn avokat a Lil Moris. Li dir ou ki antan ki enn manm du zidisier, li soke par le konteni de sa bann bann sono la, ki res a prouve lotantisite, bien sir, me kanmem, nou bizin rapel ki tou bann manm lopozision, tou bann zournalis inn konfirme ki efektivman se zot lavwa sa. Anne-Sophie Julienne dir nou koumsa ki li poz lakestion, eski nou pa finn ariv enn pwin non-retour e eski pena bann lame invizib ki involve dan sa bann bann sono la, eski pena bann lame invizib ki pe koumans opere pou ki esey trik sa bann eleksion la, parski se sel mwayin ki zot kapav gagne e se sel mwayin ki zot kapav sorti dan sa petrin ki zot ete la. Nou ena enn lot lapel de Rosebell, je crois. Alo? Alo? Bonsoir. Alo, wi. Mo kapav fer enn ti propozision la, silvouple? Wi, bien sir. E mwa, mo pe panse, kouma zot pe dir, returning officer, li bann, kouma dir, bann dimoun ki gouvernman ki met zot laba. Ou konpran? Parski la, nou pena konfians dan bann institision la, la. Me nou ena konfians ek lapolis. Ou konpran la? Alo? E seki mwa, mo pe propoze, ena de plas ou kapav met kamera ladan. Enn dan biro, dan counting room la, hein, dan counting room, enn dan biro returning officer, enn kamera dan, kouma dir, dan kot, kouma dir, bann, kot gard bann biltin la. Guard room. Dan guard room, kot nou gard tou bann, so lekol, so bann biltin la, so bann bwat ki vini la. Zot gard sa dan guard room. Wi. Lerla, bann SMS veye, kandida veye, avek ena bann, so osi veye. Bann azan. Bann azan osi veye. Me selman zot deor, li under lock and key sa. Li seal la. Ou konpran? Met enn kamera ladan. Ou konpran? Wi. Enn kamera ladan, right? Aster deziem, ler gramatin, bann SMS pou fini ale, pou ena lot bann SMS pou vini la. Ou konpran la? Parski sa bann seki travay aswar la, zot pou ale, zot. Aster sa bann ofisie, se la bann, dizon, inn travay dan lekol, kouma dir, pou zot vini, zot bizin vinn kont zot biltin la. Zot bizin vinn, bann fonksioner la, ena bann poll clerk avek ena presiding officer. Efektivman, ena bann SPO, ena bann presiding officer ki bizin vinn, efektivman, bann presiding officer avek poll clerk pou vini, set ekip dan zot bwat, si pa ena 300, 350 biltin, la zot pou konte, zot pou met enn roulo bann 100. Apre, zot pou tir bann odd. Odd la, savedir se ena 45. Parski dan enn klas, forse ena 400 votan. Wi. Savedir 400 votan pa pou vote. Wi. Ou konpran la? Savedir pou ena, dizon, 340, 350, 380. Savedir 180 li pou vot. Apre, pou gard bann tablo 100. Ou konpran la? Alo? Wi, wi, mo pe ekout ou. Wi, savedir roulo 100, savedir pou ena 45, savedir 300 bann roulo la, sa, lerla, depi dan se la, e, kouma apel bann guard room la. Lerla nou pou amenn sa biltin, lerla nou pou amenn sa dan nou bwat la. Ou konpran, ler fini konte tou, nou fini separ li. Lerla nou pou amenn sa dan biro returning. Nou pou amenn sa dan biro returning, laba dan biro returning, nou pou met sa dan enn bwat, dan bwat, tou seki roulo 100 la, nou pou met li dan enn bwat, avek tou seki ot, nou pou met sa dan enn lot bwat. Ok? Ou pe konpran la? Me si mo konpran bien, savedir, ou konn rouaz la bien, ou deza, ou ti pe travay pou eleksion, savedir? Exakteman, dakor. Ok. Sa ki mo pe dir la, me li pou bon, li pou bon si, li bon presiz sa, ou si ou ti kapav explik le piblik kouma sa lexersis la pase, ou ki andan, wi, exakteman, si ou kapav. Seki mo pe dir ou la, la, se sa ki ou bizin panse la. Parski la, ler sa la pou vinn laba, gard sa, tou bann lekol, so bann presiding officer, so la, avek so poll clerk la, li pou vinn kit so biltin dan returning officer so biro. Ou konpran? Mintnan, dan returning officer so biro, la pena personn ki allowed laba la. Ok. Pou ena, savedir pou ena 40 000, fer koumsi 40 000 biltin. Fer koumsi ena 50 000 votan, 50 000 elekter. Wi. Pa 50 000 ki pou vinn vote, 40 000, dizon. Ale. Savedir pou ena enn roulo, bann roulo 400, 100, 400 fwa 100 la. Biltin. Mo pran enn sif, wi, dizon 40 000 pou vote, hein. Wi. Dan la, zot fer bann bundle de 100 ouswa 400. Savedir pou ena 400 roulo 100. Wi, 400 roulo 100. La, li pou met li dan 10 bwat la. Ok. Ou konpran la? Wi. Mintnan, sa bann soz la, avek, lerla, sa, aster. Nou, bann ofisie ki pe travay poll clerk avek presiding, nou pou al dan soz nou. Nou pou al dan counting room la. Nou pou al dan counting unit. Nou, nou pou al dan counting unit, parski laba, sa bann roulo la, lerla bann sorti dan returning officer so biro, lerla li pou vinn dan counting unit. Ou konpran? Lerla nou koumans konte. Ok? Ou pe konpran la? Me la, ler sa bann biltin la, li pou dan returning officer so biro. Me pena personn la. Ena zis SMS, la pou ena nouvo SMS pou vini. Bann nouvo, seki pou travay lizour, zot pou vini, zot pou vinn. Kouma zot pou vini, de ouswa trwa ofisie pou rant andan, pou vey sa 40 000 biltin la. Apre, pou ena enn ofisie, li pou ena so, kouma apel sa, so fizi, li pou arme, li pou vinn dan, li pou res dan kot laport. Savedir kot laport la, pena personn apar returning officer dan biro andan. Ou pe konpran mwa? Alo? Savedir, ou dir nou ki a enn moman, pou ena zis returning officer la avek bann bwat ki, bann ballot papers la. Ena 40 000 la, 40 000 soz la, biltin la. Wi, wi. Ena plizier soz la, roulo 100 la. Ou konpran? Me la, zis bann SMS ki pou veye avek, zis enn SMS pou dan lor laport la, avek pou ena returning officer. Pa pou ena okenn personn la. Me la, enn lakoz sa, mo pe dir, si kapav met enn kamera la. Parski ou pena konfians la. Efektivman, mwa, mo panse ki, pou rasir bann krint ki bann dimoun ena, poukwa pa, ti kapav met kamera dan tou counting center. Exakteman. Efektivman. Dan tou counting center, met de kamera, enn dan se la, enn dan guard room la, avek enn la dan returning officer, se la pou ena free and fair election. Ou pou kone si ena kiksoz trikaz, la pou ena. Ou ti travay an 2019, ou ti travay pou eleksion an 2019, ou? Pardon? Ou ti travay an 2019 pou eleksion? Anfin, mo travay, mo pe dir ou, pou eleksion, plizier eleksion, mo travay, dakor, sa, mo ena lexperyans, mo pe dir ou, lezot plas dan klas, pou ena bann, dizon, enn dimoun li vinn vot pou lezot, sa enn sinp zafer, sa. Sa, ena tendered vote la. Kapav, ou panse kapav? Pardon? Li kapav, li posib, mo dir ou? Wi. Non, me li posib enn lot pou vini, sa ou pa kapav evite. Sa pou ena bien, bien, bien tiginn. Bien, bien tiginn. Li pa pou tro gran zafer, parski, gete, ou bizin trap baron de la drog, ou sa ou pou trap bann ti fimer, ou? Bonn kestion, bonn kestion. Baron la trouv laba li. Wi. Baron la pa li. Ou konpran? Parski trikaz la, si zot pou trike, se laba ki zot pou trike. Pena isi la. Ok, mwa, mo fini dir ou sa, anfin. Non, an tou ka, mersi, mersi boukou, mersi boukou pou sa propozision ki ou fer la. E wi, parski ena zafer mo kapav dir ankor, me selman mo pa pou le akiz personn, ou konpran? Me selman, etan done, li nepli, parski ena 60-0, la, nou pe expect 60-0. Wi ou non? Fort probableman, wi. Nou pe expect 60-0. Me selman sitiasion li nepli kouma 95. Sitiasion, zordi, aster la, li nepli kouma 1995. 1995, nou ti ena konfians dan tou institision. Mintnan, tou institision pouri. Efektivman, partou mafia. Efektivman, ou ena rezon. Nou mem, nou dir, nou premie minis, li dir, partou mafia, mafia finn rantre. Mafia finn infiltre tou bann institision. Nou ena konfians. Ou konpran? Non, me an tou ka, mersi boukou, mersi boukou pou lintervansion, pou partaz. Mwa, mo panse atraver ou, parski mwa, mo lavwa pa pou al kot bann la, atraver ou, ou kapav fer enn sizesion ek bann, anfin, ek bann lopozision, ek bann lopozision plito. Fer enn sizesion, al get enn kout soz, sa, koz ar komiser elektoral, se pa komision, Me seki mo'nn konpran, seki mo'nn konpran, ena enn konferans de pres, sipozeman, ena enn konferans de pres. Se sa deplas la, apar sa, pa ena pou met nanye okenn plas. Se sa deplas la. Ok? Ok. Ok, mersi. Mersi boukou. An tou ka, mersi, mersi, mersi boukou mem. Li bon ki ou partaz avek nou kouma sa pase, e misie la pe dir nou koumsa, si ti kapav met kamera dan bann counting centers, ki pa enn move lide, me bon, fode pa nou bliye, nou ena, fode pa nou bliye osi ki, efektivman, met enn kamera, wi, me nou bizin rapel ki nou ena kamera Safe City, ki'nn kout nou 19 miliar roupi e ki ti instale pre kot Soopramanien Kistnen so lekor ti retrouve. E fode pa ki nou bliye, nepli ena zimaz, Safe City nepli fonksione. E il faut quand même être réaliste. Mo pa panse ki Komision Elektoral ouswa Electoral Supervisory Commission pou aksepte ki met kamera, me kanmem, li enn propozision ki ti kapav, efektivman, servi. Nou ena enn lot lapel. Alo, wi, bonswar. Alo, wi. Bonswar. Misie Zagamo. Bonswar, mo'nn tann Bhai Habib koze taler la, mo ti pe ekout zot program, pa. Efektivman, efektivman. Mo ti pe dir li, ou pe rod li. Bondie gran pa, soley inn leve, ou kone pa? Ena de kiksoz lor later. Ena laverite avek manti. Bondie trouv dan enn sel, dan laverite trouve, Bondie pa trouv dan manti. Satan, Zida ki trouv dan manti. Samem mo pe dir, bos, mwa, mo kone zot pe travay ek zot leker, ek zot lavwa, mo pe tann tou sa dialog la, mwa. Kan ena returning officer, si pa bann polisie, mwa, mo pe dir, mwa, Zagamo, zot tou ena fam, zanfan. Nou, apre 5 an, nou malere, nou pas move mizer, nou plor disan. Hein? Nou manz, nou bwar, nou laswe, nou reste. Enn zour nou gagn plim pou vote, aster ladan, pou ena traizon, ou kone ki sa? Sa mari malediksion, sa papa, bizin zot bien imazinn zot zanfan, zot fami, sinon ti malediksion, bann dimoun vote, tape sa, pena bare sa, papa. Mwa, mo pe dir, donn konfians, nou fer konfians lor lapolis. nou pou fer konfians lor returning officer, pou sa kas ki zot pe gagne pou eleksion, zot pe travay drwat, sa kas la pou servi zot zanfan, zot fam. Zot bizin travay mari genuine, boukou, boukou genuine. Bizin fer tou dimoun kontan, zot pe travay, mo ena konfians lor tou bann returning officer e tou bann lapolis. Parski a sak 5 an, nou gagn enn sel fwa par. Mo pe tann enn dialog taler la, mo pa ti pe krwar. Mo tann Narendra Modi ti pe koze depi deor. Mwa, mo tande ek mo zorey, na vinn pou vinn. Mwa, mo ekoute pa. Non, me nou bizin pa port, mwa, mo ti pou dir ou enn zafer, pa port atansion a sa, parski li paret ki se enn video trike, se enn video ki, bon, sa la, 200 % sir inn servi AI pou fer sa video la, parski Wi, me selman pa, mo pa kone, ekoute non. Selman mwa, seki mo tande, mo pe koze, mo pa pe dir avek mwa, mwa pa. Konpran la, seki mo tande, aster ki bann la inn koz manti. Zot pe fer enn rimer, me se bann la ki pou ranpli. Ou konpran pa? Mwa, enn sel zafer mo kontan, Bhai Habib inn koze, li pou avanse, zot pa, azordi, Yogita Babu pa'nn vini antan avek sa. Non, Yogita pa lib zordi, li pa'nn kapav vini malerezman, me mo panse kapav demin, kapav li osi ti finn enn pas mari mizer, li travay pou tou bann travayer. Efektivman, efektivman. Li mem inn res dan enn bato san gouvernay, li pa. Mo sagrin, bann zanfan la inn bien trase. Se mwa enn zour ki apel demin, Bika. Apre, ou dir, pa zis enn zour ki apel demin, me ou dir enn zafer ki tre inportan. Bondie, li side avek enn sel kote li. Wi, Bika, laverite. Efektivman. Laverite, sa. Apre, Bika, ki paran dan lakaz pa kontan so zanfan pou koz laverite? Li pa pou koz manti, li pa pou droge. Tou paran kontan so zanfan pou ariv vivan. Ou konpran la? Me parfwa, ler mo tann news, tousala, parfwa mo tann zanfan komiser, lot so zanfan, lot so zanfan. Mo dir, be sa, hein? Mo dir, zordi, si tou dimoun ti travay bien strik, bien genuine, nou travay pou lape, personn pa kapav met enn tas lor zot. Pans enn kou, mo garson, enn dra blan ki gagn tas ladan, dan dra blan la, ki valer dra blan la pou ena? Bon, ekoute pa, mwa, mo pa enn kritik personn, seki for gagne. Si Pravin for, li gagne, si Navin for, li gagne. Pourvi eleksion, eleksion pou mars tre bien, kouma dir, avek ladouser. Apre, mo pe fer enn request, mwa. Sa kantite 146 kandida ki ena, premie fwa dan nimero 5, mo pe antann tou bann vie dada, dadi, nana, nani ki pou ale. Zot enn garson, zot enn tifi, akonpagn li deor. Wi, efektivman. Ou pa gagn problem. Efektivman, efektivman. Parski se la premie fwa, nou bizin dir ki se la premie fwa ki finn ena 146 kandida dan nimero 5. E dikou, lakomision elektoral inn bizin deside kouma pou print biltin, parski biltin la ti pe vinn tro long. Wi, mo garson, wi. E la, finalman, zot inn fer li recto verso. Me mo panse ki pou ena bann dimoun ki pou help. Selman, Bika, mwa, mo masinn gete, mo pa kritik Pravin, mo kontan so papa, lot, mo kontan tou dimoun, mwa. Mwa, enn vre Morisien. Selman sa dialog Pravin, mo pa pou bliye zame. Pravin, mo pa kone si pa Liverpool, si pa Manchester. Si mo deza tande, li dir, hein, gete, Liverpool inn perdi la. E mwa, mo pa Liverpool. Lerla li dir, get sa. Nou pa pou kapav dir Liverpool rezwe match la. Wi, sa va. Non. Me se korek, mo koze ek mo leker, mo bien kontan. An tou ka, mersi, mersi. Pa la, kouma dir, mo kontan Bhai Habib mem. Non, hopefully, demin nou pou gagn, nou pou gagn. An tou ka, mo aprann, kouma mo dir ou, mo koumans mo karyer radio avek Bhai Habib, nou ti Radio One ansam. Wi, zot radio bien popiler, selman Bhai Habib. Bien rar nou gagn bann zournalis koumsa pa. Bien, bien rar. To si enn bon zournalis, to bien zenn. Selman sa bann sivil, zournalis Silver Jubilee sa, Bika. Efektivman, efektivman. Nou ena lasans ki nou touzour ena li. Nou kapav touzour ekout li, nou kapav touzour ena li. Wi, ki sa la, li pa dan portab sa, kan se dimoun fer lapriyer pou Bhai Habib sa. Kouma dir, mo pou vinn fou, mo pe gete, mo pe ale mem. Gran dimoun, ti dimoun, fou, ta pa. Sinon, ou ena enn score an tet? Pardon? Ou ena enn score an tet, mo dir ou? Mo pa pe gagn konpran pa. Enn score, enn score pou eleksion, ki rezilta ou pe atann? Non, kot mwa, mo gagn papie pou 146 kandida. Ba, be ladan, mo trouv kot Ramgoolam, ena de Ramgoolam. Lot kote, mo trouv sipa sink Kalichurn. Selman, bon, se enn zafer mo pe dir ou. 146, dan 146 kandida, me otomatik, zis trwa pou eli, trwa pou Pravin, sa trwa pou Navin, leres tou pou al dan poubel de listwar. Ou pa trouve dan plas ki zot inn poz kandida, plito zot ti al fer enpe lapriyer kot Gangama laba, dan basin dlo. Pou tou bann vie dimoun pou ramas move beze pou pliy sa papie la, sa kote papie la. Ou konn vie dimoun, vie dada, li pou kone. E ou la? Sa bann dimoun ki poz kandida, plito mwa, gete, mo pe dir ou enn zafer, beta, plito mwa, mo ti pou al poz kandida, mwa, Sagamo, parti indepandan, si mwa, mo ti pou ale, mo ti pou al dan nimero 8, mwa. Selman mwa, mo pou gete, mo pa inn ale pa, mo pa inn poze. Mo pa inn fer, kouma dir, gaspiyaz, konpran. Koze, koze enn tigit, pa pe tann to lavwa. Non, me an tou ka, mersi. Mo pe ekout ou koze, nou pe donn ou laparol, parski sa bon, kanmem, Maya Abid ti pli kontan mwa dan Top FM, nou. Wi, wi, efektivman. Ou ti enn de bann oditer prefere. Enn de bann oditer prefere. Sagamo, Maya Abid so mama inn vinn dan sant trwaziem az, Pointe-aux-Piments. Wi. Mo dir, hein? E mo ale lor laport la, mo dir, bann mari permision, mo koz ar bann la. Mo dir, eski mo kapav zwenn Maya Abid so mama? Bann la dir, Sagamo, ale, al zwenn li. E pa ale, mo ale, mo trouv li lor enn sez roulant, do. Wi. Lerla mo ale, mo anbras li de kote dan lazou, mo tom lor so lipie, mo pran enn benediksion. Lerla mo dir li, mama, ou garson enn zenuin garson, se enn garson sin sa. Mo dir li, Sagamo ti zwenn ou. E li al lakaz, li dir so garson, Sagamo ti vinn zwenn mwa. E li ti bien kontan, sa pa. Non, me li bon, li bon, li bon, li bon. Wi. E ale, bye bye, mo garson. Mersi, an tou ka, mersi boukou, Sagamo, pou lapel, enn fidel oditer de... Ou si ou pou vinn enn zour, ou pou vinn pli o ki Maya Abid. Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah, beta. Inshallah. Mersi, ale, mersi, ale, bye, mersi, bye, misie Sagamo. Vwala, mo panse, dernie lapel ki nou pou pran. Kouma zot finn tande, ena boukou dimoun ki finn koz efektivman lor eleksion ki pou deroule dimans. Nou bizin dir ki, kouma bann dimoun inn fer reflesir, ki nou trouve ki Morisien pa bet, zot reflesi. Nou pe al dan enn eleksion zeneral kanmem ki avek bann kondision exsepsionel, nou kapav dir, parski, kouma nou finn dir, ki le bon deroulman des élections générales ti pe bizin et sous la supervision du commissaire de police pou maintenir ki pena okenn lord. Nou finn tann dan Moustass Leaks le rôle du commissaire de police. Nou finn osi trouv ki le commissaire électoral, Irfan Rahman, finn anons ki li ti fer enn intervention chirurgicale, dayer nou swet li bon retablisman. Me seki intrigan, se ki sa informasion la ti kominike par le bureau du commissaire électoral au lendemain de enn kominike kot biro komiser elektoral ti pe inform nou ki pa pou kapav fer same day counting. Nou rapel ki ti ena enn konsansis ant tou bann parti politik pou fer same day counting, zis pou evit tou bann apreansion, tou bann krint, tou bann rimer ki ti ena an se ki konsern enn eleksion trike. Same day counting petet ti pou enn de bann meyer solision, me le bureau du commissaire électoral ti finn inform nou ki pa pou kapav fer same day counting parski sipozeman ti ena diverzans ant bann parti politik, e diverzans la, seki nou konpran, enn sel parti ki pa finn dakor pou fer counting same day, se le parti de Xavier-Luc Duval, le PMSD de Xavier-Luc Duval, ki finn dir ki pa pou kapav fer same day counting, pa pou kapav gard bann bwat mem plas, parski li, li panse ki si fer counting an plas, dan mem sal de klas, se ki pou donn linpresion dimoun pou finn kone ki rezion inn vot ki parti. Bon, li pa enn argiman ki tenir larout, parski mwa, mo panse ti kapav fer sa counting same day, parey kouma tou parti politik. E o final, kouma mo dir zot, biro komiser elektoral bizin abide par le gouvernman ki deside, zot finn dir ki pa pou fer counting same day. E o landime, nou gagn deziem kominike ki inform nou ki le komiser elektoral pe al an konvalesans, me ki li pou touzour swiv lorganizasion de lezeleksion avek so asistan deputy commissioner ki ti fek nome, an la personn de misie Sitaram. Apre Biensir, nou finn tann bann deklarasion de bann leaders de diferan parti ki finn gagn enn rankont avek la prezidant de l'Electoral Supervisory Commission, Madam Christine Sauzier. La osi, bon, nou pa met an dout so integrite. Dayer, nou salie ki li finn zwenn tou bann parti dopozision, li finn ekout zot, mem le gouvernman, et cetera. Me li bon osi fer resortir ki Madam Christine Sauzier, Moris tipti kouma li ete, Madam Christine Sauzier, se osi la konpagn de misie lavoka Maxime Sauzier. Maxime Sauzier, se enn ansien kandida du MSM, se laktiel prezidan de board du Mauritius Telecom. Nou finn tann so lavwa dan bann bann sonor ki finn prodwir par misie Moustas. Sert, nou pa pe remet an dout, kouma mo dir, lintegrite de sa madam la, me kanmem, nou remarke ki ena plizier dimoun ki site dan bann Moustas Leaks, kot zordi zot okip bann pos de haute responsabilité, ena bann pos konstitisionel, e sagrinan ki sa bann dimoun la touzour an pos, alor ki nou pe al dan eleksion zeneral. Zot ti kapav, omwin, mwa mo panse, pou evit sa bann krint, sa bann dout ki bann dimoun pe mete la, zot ti kapav omwin, an atandan lezeleksion, step down, les bann lot dimoun okip sa pos la. La mo pe dir pli le komiser de polis. Me il est vrai ki la, kot nou arive a 3 zour de zeleksion, li inpe tro tar e definitivman, zot pa pou ale. Nou pou bizin al dan eleksion dan sa bann kondision la. Kouma mo dir, mo fer enn apel a tou bann returning officers, se a zot de asire ki bann eleksion deroul dan le respe ki bizin. Il est vrai ki ena, lor terin, kouma mo dir zot, ena enn gro mazorite dimoun ki dir ou bizin sanzman. Kouma enn oditer inn dir, pa pou ena de vinker, pou ena enn sel vinker, enn ant sa de blok la, parski nou bizin dakor ki nou sistem elektoral, li fet ki pa pou ena, li pratikman inposib pou ki bann ti parti fer zot lantre, mem sa lane la, parski nou touzour pe vot dan mem sistem elektoral, first past the post, li pratikman inposib pou ki enn kandida de enn lot parti, apar sa bann blok la, eli, donk li pou ant Lalians di Sanzman e Lalians Lepep. Nou espere ki tou bann dimoun al vot dan lord, san okenn tansion, san okenn tirayman, et cetera, ki zot al fer akonplir zot devwar sivik dan lord e ki nou swete tou bann eleksion pas bien. Mwa, mo pou adres mwa plito a bann dimoun ki petet, pandan 5 an, zot finn pas dan bann moman difisil. La, se lokazion pou ou ena enn sel mwayin pou reponn a bann moman difisil ki ou finn pase, se ou trwa lakrwa. Se atraver ou trwa lakrwa, pena okenn mwayin apar sa pou ki ou kapav sanz ou sitiasion dan lekel ou ete, e ouswa pou ki enn meyer lavenir de nou lil. Mo pou pran konze de zot, nou finn gagn kanmem pa mal de tan pou ki nou explik zot, atir zot latansion lor, efektivman, bann dout, bann krint ki bann elekter pe emet. Be, kouma mo dir, nou swete ki tou pas dan le kalm e ki nou gagn enn eleksion vreman, vreman, vreman free and fair elections e ki tou bann dimoun aksepte laverdik des urnes e zot aksepte bann rezilta, pe inport ki ete. Sur ce, mo pou swet zot enn bonn fin de sware. Nou retrouv zot demin dan touzour enn lemision spesial ki nou pou fer par rapor a eleksion zeneral. Nou rapel ki demin se dernie zour pou ki nou kapav fer bann lemision, parski an de zour nou pa pou kapav fer lemision a de zour de zeleksion. Petet mo teknisien dir mwa nou pran dernie lapel, nou ena dernie lapel. Alo? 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 Wi, bonswar. Wi, bonswar, bonswar. Silvouple, sorry, mo pe deranz ou, eskiz mwa. Wi? Mo ti ena enn zafer pou dir ou, ou get sa dernie, ou get sa video ki gagn 2 er tan, li, pandan 3 er tan, li ki pase la, la. Lor? Lor moustas la, ou gete. Efektivman, mo gagn lokazion, lakel ou pe dir mwa? Non, non, ekout mwa, ekout mwa, misie, li bien grav sa. Li pe dir koumsa, wi, sa, li fini ki bann sa, enn sel zafer kapav fer touye zete. Ki sa? E nou, nou, ki tou pei sove aster. Non, ou get video la. Wi, efektivman, li grav, li grav, li grav, seki Non, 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 bonzour, ekout mwa, ekout mwa, sorry, mo pa konn, non. Ou kone, nou pa anvi ki pei la, aster. Nou ena zanfan, nou ena sel, nou pe koze avek madam Premie Minis, pa ki ete, hein, pou dir wi, korek, me ou fer travay la, me ou fini get bann, se tou, bann bandi pa konn nanye, napa touye, ki ete sa? Ki ve dir sa? Li vreman, li degoutan. Li degoutan, bourzwa, li degoutan. Kouma apel li, silvouple? Efektivman, efektivman, kan ou tann latener. Non, non, mo pa kone, pa, ou pe pran sa an konsiderasion, ki ete sa? Li grav, li grav. Aster ou pe trouv enn lot zistwar ankor la. Enn lot video, se pa 200 000 roupi, pe sorti, pa kot sa pe vini pou al vini. Kot nou pe ale, bourzwa? Kot nou pe ale, papa? Dir mwa kot nou pe ale. Mo ena trwa tifi kot mwa, zot tou pe per pou res dan pei la, pe per. Non, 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 mo pa kone mwa. Eski nou bien tann sa? Nou get bann sa, nou fini get tou, fer tou. Apre touye zete. Bann la pa konn nanye. Non, ki ete sa? Non, efektivman, mo dakor ar ou, li donn frwa o do, e kan nou ekout sertin bann konversasion, efektivman, li donn frwa o do. Me, kouma mo dir ou, nou pa kapav, nou antan ki sitwayin, nou antan ki zournalis, nou pa kapav fer nanye apar atir latansion bann dimoun, partaz seki nou pe konpran. Ou mo panse, ou sel mwayin ki ou ena, si ou pa dakor avek sa, sel mwayin ki ou ena, se atraver, kouma mo dir li, ou trwa lakrwa dimans. Non, me ou bizin pas sa kominike la partou. Ou kone, ena dimoun ki pa kone sa bann zafer la. Ou kone, ena dimoun ki pa kone. Ou kone, kan dimoun pa konn sa bann zafer la, donk, bon, prekosyon plis ki bizin ankor. Efektivman, se dan sa kontex la ki nou fer sa lemision la, inpe pou atir latansion bann dimoun, sirtou pou, nou pa pe rod fer demagozi, nou pa pe rod, sipa rant dan bann pekadi, me selman nou devwar koumsi fini. Si ou gagn, bourzwa, si ou gagn so, ou gagn fre, si ou gagn fre, ou gagn so, pa pros. Non, ena bizin sa. Non, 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 ou ti atann bann zafer koumsa, ou ti atann? Antouka, mwa, mo pou dir ou enn zafer, mo pa ti atann ki nou pei, enn zour pou ariv sa nivo la. Le problem, se ki, pou le moman, kouma mo dir sa enn kamarad yer, pou le moman, nou pe konsantre nou lor le konteni de sa bann leaks la. E mwa, mo demann mwa, mo poz mwa enn kestion, se ki, eski nou pa'nn ariv enn pwin non-retour? Eski nou pou kapav sorti dan sa petrin kot nou ete la? Mo pa kone kouma pou kapav remersie sa boug la, misie Moustas la, ou kone, pa kone kouma pou kapav remersie sa boug la. Nou le nou pale, nou le nou pale, nou pa kone kouma nou kapav remersie sa boug la, si zordi pa ti ena li, hein? Non, nou pa ti pou kone zordi. Boukou zafer dimoun pa ti pou kone. Hein? Non, dir mwa enn kou mem, eski enn zafer koumsa, hein? Touye zete, ki ete sa? Ki ve dir sa? Eh, ena bizin la, vremem, vremem. Non, mo ti a kontan ou pas sa rezime la partou. Ou kone, mo pou dir, dimoun pa kone sa bann zafer la. Ena boukou dimoun ki pa kone. Ena dimoun travay, rant tar, ena dimoun al sorti 5 er, 6 er, al travay, li pa kone li. Voye lot koze, lot koze, e si pas sa bann zafer la, li pou pli bon. Parski nou pa res boukou zour la, nou res de zour divan nou la. Efektivman, efektivman, efektivman. Hein, nou res de zour divan nou la. Ou panse, an 2024, ki ena sa bann kalite grimas koumsa la, me si sa bann, sorry, sa bann zistwar la revinn ankor, me nou paralize, nou fini. Nou fini, pei la fini. Fini net, net la fini mem, me li fini net sa kou la. Eh, vremem, pa fasil sa, li pa fasil sa, mo pe dir ou. Me antouka, mersi, mersi pou ou partisipasion, mersi. Dan ki emision ou ete la, hein? Dan Mo Radio, Mo Radio. Ah, mo bizin tap, ok, mo bizin, anfin, tap Mo Radio. Wi, ou bizin tap Mo Radio, lor YouTube ou lor Facebook, ou pou gagn, Non, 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 mo pe lor Facebook, savedir mo lor YouTube, mo pou gagn li. Wi, efektivman, efektivman. Eh, bon, sa, rann bann servis, pas sa mesaz la, parski li tre bien inportan, li grav sa, li bien grav, hein. Pena problem, pena problem, nou pou pas ou mesaz. Mersi boukou, bonn sware. Ou kapav dir bann dimoun la osi, zot kapav verifie, zot verifie. Efektivman, efektivman, pena problem. Mersi, mersi. Bon, mo panse ki pratikman mazorite bann dimoun inn swiv, mo panse ena dimoun ki pe atann sa bann nouvo lepizod la. Mo panse ki boukou dimoun inn pran konesans de le konteni de sa bann bann sonor la. Kouma nou finn dir, bon, sertin bann konteni sok, me il est vraisemblablement ki sa bann dimoun ki konserne la, pou zot, se business as usual e zot touzour an pos. Sur ce, nou pou pran konze de vou e nou pou retrouv zot demin pou enn nouvel emision avek, hopefully, Bay Habib a mes côtés. E mo swet zot enn bonn fin de sware, bon apeti si zot pe pas atab. Mersi, au revoir. Limem ki, yeah man. King Mauritius. Tou li deor, zot bout li deor. Tou li deor, li pena plas pou bidon, zot finn bout li deor. Bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon. Imazine si nou tou nou ti enn, se nou pena pou fer manier. Wi, mem li nou Moris inn vinn enn lot manier. Kot mo pase, mo pe trouv zis lager. E de ver nou pa kav viv kouma frer. Lane ale vini, tou vinn mangoz. Nou ti panse nou lavi pou an roz. Ou mem sa mo bann ape fer nou lakoz. Vire tourne, nou pe trouv zis mem soz. Lontan 5000 roupi ti enn gran kiksoz. Avek 100 roupi ti gagn kas enn poz. 13050, nou lavi mangoz. Aster mo frigo, nou ariv la pou vire matlo. Toulezour diskour, toulezour mem tempo. Zot pe vann rev, zot pa le tir palto. Ziska bizin nou, zot konn dir vini kanpo. Kef dan lamer, kouma kriye krapo. Mo dada manz lason, lakoz enn manze pwason. Mo ti zil paradi, se ma mo tou lor drapo. Sa ki koz boukou, mo tou dormi dan kaso. Moris finn so. Ay, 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 zot demann nou kouma pirana. Zot pa get traka si lepe banana. Zot pa panse si mo ena enn bout papa. Zot proze aranz, Manhattan pa laba. Life la li mari dir. Lil Moris inn vinn enn lanfer, banna. Boukou gagn li fasil pou zot. Pou mwa, zame mo'nn trouv sa fasil pou zot. Aster la letan mo pa gagne. Bizin manz abi pou tanto ka manze. Seki ena pou li pe ogmante. Malere ankor touzour pe ramas beze. Lane ale vini, tou vinn mangoz. Nou ti panse nou lavi pou an roz. Ou mem sa mo bann ape fer nou lakoz. Vire tourne, nou pe trouv zis mem soz. Lontan 5000 roupi ti enn gran kiksoz. Avek 100 roupi ti gagn kas enn poz. 13050, nou lavi mangoz. Aster mo frigo, nou pe servi larenn pou fer nou trankil. Nou, nou zis anvi Lil Moris sanze. Konbien inosan pe le po kase. Linion fer lafors pou nou tou libere. Hey, boum, boum. Enn sel lepep, enn sel nasion. Sel solision, pran to plim, mo nasion. Ouver to lizie, revey twa, Morisien. Zot pa pe trouve nou pe viv lavi lisien. Finn ariv ler pou to pran enn bon desizion. Pa ekout bann baya, bann kopia, bann kouyon. Tro boukou tan zot finn fer nou vinn mouton. Nepli ena kopia, pa pran nou pou boufon. Rann twa itil, ta gro debil, kas to stil, non gagn initil. Pa kont nou zil, nou pe galere. Pa tro kone kot sa nou pe ale. To pe abiz, to malere. Tout long lane to pena regret. Ta kapav fikse mwa mo landete. To portmone tout arete. Bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon, zot finn bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon. Lane ale vini, tou vinn mangoz. Nou ti panse nou lavi pou an roz. Ou mem sa mo bann ape fer nou lakoz. Vire tourne, nou pe trouv zis mem soz. Lontan 5000 roupi ti enn gran kiksoz. Avek 100 roupi ti gagn kas enn poz. 13050, nou lavi mangoz. Aster mo frigo, nepli ena kiksoz. Bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon, zot finn bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon. Bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon, zot finn bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon. Bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon, zot finn bout li deor, bout li deor, bout li deor, li pena plas pou bidon. Imazine si nou tou nou ti enn, se nou pena pou fer manier. Wi, mem Lil Moris inn vinn enn lot manier. Kot mo pase, mo pe trouv zis lager. Ki dever nou pa kav viv kouma frer.